तानाजी येवले सर जे आपल्याला सांगलीवरून जोडल्या गेलेले आहेत, त्यांचे मी कृषी विज्ञान केंद्र बदनापूरच्या संपूर्ण टीम तर्फे सहर्ष स्वागत करतो सर. आज या 10 दिवसीय ट्रेनिंग प्रोग्रामचा दुसरा दिवस आहे. आज आपल्याला मार्गदर्शन करण्याकरिता श्रीयुत सचिन येवले सर प्रमुख मार्गदर्शक म्हणून लाभलेले आहेत पहिल्या सत्रामध्ये. सोबतच त्यांच्या सुविद्य पत्नी सौ वर्षा येवले व दुसऱ्या सत्रामध्ये श्रीयुत सचिन पालकर सर सॅप ॲग्रो सर्व्हिसेस मुंबई हे आपल्याला जोडल्या गेलेले आहेत. आजचे जे प्रमुख वक्ते आहेत श्रीयुत सचिन येवले यांचा मी थोडक्यामध्ये आपल्याला परिचय करून देतो. येवले सर हे बेसिकली BSc ॲग्रिकल्चर आणि पोस्ट ग्रॅज्युएट डिप्लोमा इन ॲग्रिकल्चर बिझनेस मॅनेजमेंट मिटकॉन पुणे इथून सरांनी त्यांचं एज्युकेशन पूर्ण केलेलं आहे. सरांचं इन डिटेल बायोडेटा पाहिल्यावरती सरांनी फार सुरुवातीलाच नमूद केलेलं आहे की त्यांच्या ज्या मिसेस आणि त्यांची जी लग्नपत्रिका आहे या लग्नपत्रिकेमध्येच त्यांनी ऑर्गॅनिक फार्मिंग बद्दल जे आहे व्यवस्थित त्यांच्या बॅकलिफ्टला वगैरे जे आहे ते दिलेले आणि संपूर्ण महाराष्ट्रभर ती त्यांची लग्नपत्रिका गाजलेली आहे. सर विविध पुरस्कारांनी सन्मानित आहेत. पर्टिक्युलरली सरांना कृषीथॉनद्वारे 2018 मध्ये इनोव्हेटिव्ह यंग मेल फार्मर पुणे डिव्हिजन मधून सरांना हा नोव्हेंबर 2018 मध्ये सरांना हा अवॉर्ड मिळालेला आहे. सोबतच सरांना कृषी रत्न अवॉर्ड युवक जनजागृती सप्ताह 2018 मध्ये त्याच्याने ते सन्मानित आहेत. इंटरनॅशनल कॉम्पिटन्सी सेंटर फॉर ऑर्गॅनिक फार्मर याच्यामध्ये बेस्ट ऑर्गॅनिक फार्मर हा त्यांना सरांना द्वितीय प्राइज त्यांना मिळालेला आहे. सोबतच कृषी सेवक आयडॉल यंग फार्मर हा 2019 मध्ये रावेळ जळगाव इथे सरांनी सन्मानित झालेले आहेत. सोबतच सर जेव्हा ABM ला असताना मिटकॉन इथे ॲग्रिप्रेन्युअर अवॉर्ड 19 जानेवारी 2019 मध्ये सरांना मिळालेला आहे. सरांचं जे आहे सर सध्या सांगली जिल्ह्याचे ब्रँड अँबॅसेडर आहेत सेंद्रिय शेतीबाबत. तर असे बहुआयामी व ऍक्च्युली बेसिकली ॲग्रिकॉस असणारा व्यक्ती जो की फक्त सेंद्रिय शेती करत नसून तो त्या संदर्भात आयुष्य जगतो अशी एक व्यक्ती आज आपल्याला स्पीकर म्हणून लाभलेली आहे. तर अधिकचा वेळ न घेता मी श्रीयुत येवले सरांना मी विनंती करतो की उपस्थित विद्यार्थी मित्रांना त्यांनी मार्गदर्शन करावं. येवले सर प्लीज. हॅलो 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 येवले सर आवाज येतोय? हा येतोय. माझा आवाज येतोय का? हो हो येतोय सर येतोय ना. मार्गदर्शन सुरू करावं प्लीज. नमस्कार सर्वप्रथम सगळ्यांना. मी आणि माझी बायको आम्ही दोघेही BSc ॲग्री ग्रॅज्युएट आहे आणि सगळे आम्ही शेती करतोय, शेतामध्ये राबतोय. सेंद्रिय शेती पूर्णपणे प्रामाणिक पद्धतीने आम्ही करतोय. 2014 सालापासून आपण सेंद्रिय शेतीमध्ये काम करतोय. साधारणपणे आतापर्यंत एक 50,000 शेतकऱ्यांपर्यंत आपण सेंद्रिय शेतीच्या माध्यमातून पोहोचलेलो आहे. आपल्या शेतावरती आपण शेतकऱ्यांना ट्रेनिंग देतो. त्याचबरोबर आपल्या शेतावरती विद्यार्थी येतात सेंद्रिय शेतीच्या प्रशिक्षणासाठी. त्यानंतर जे गव्हर्नमेंट सर्वंट असतात म्हणजे कृषी विभागातले अधिकारी वगैरे ते सगळे इथं आपल्या इथं प्रशिक्षणासाठी येतात. 2014 सालापासून 2017 सालापर्यंत आपण फक्त सेंद्रिय शेती कशी करायची आणि ती कशी पिकवायची ह्याच्यावरतीच आपण काम केलं होतं. 2018 साली त्याचं मग आपण एक कृषी विभागाच्या माध्यमातून आत्मा सांगली यांच्या अनुषंगाने आपण इथं त्यांना सोबत घेऊन आपण इथं सेंद्रिय शेतीचा एक मॉल तयार केला आपण. मग त्याच्यामध्ये आपल्या
रानातील आपल्या स्वतःचे प्रोडक्ट सोबत आपण भागातल्या शेतकऱ्यांना सुद्धा प्रोडक्ट आपण इथे विक्रीसाठी ठेवतोय. आणि 2018 सालीपासून आपण याच्यामध्ये ज्या पद्धतीने आपण काम करतोय की कुठेतरी घरच्या घरी आपल्याला सेंद्रिय भाजीपाला खायला मिळेल आणि त्याच पद्धतीनं आपल्या ऑन द वे जे कस्टमर इथून प्रवास करतात तर त्यांच्यासाठी सुद्धा आपल्याला काहीतरी एक रिझनेबल रेट मध्ये आपल्याला त्यांना देता येईल. त्या दृष्टीनं आम्ही काय केलंय की इथं आपण आपल्या शेतामध्ये साधारणपणे 3 एकर शेतीवरती आपण इथे काम करतोय. त्याच्यामध्ये काम करत असताना 50 गुंठे ऊस शेती, 30 गुंठे पेरूची बाग आणि 20 गुंठे भाजीपाल्याचा प्लॉट अशा पद्धतीने आपण इथं काम करतोय. भाजीपाल्याच्या प्लॉट मध्ये आपण घरच्या घरी लागणारा सगळ्या प्रकारचा भाजीपाला थोडा थोडा प्रमाणात आपण केलेला आहे. म्हणजे काय की बाजारात जायची काय आवश्यकता लागता कामा नये. सगळंच थोडं थोडं म्हणजे वाल घेवडा असेल, चवळी असेल, पावटा असेल, वांगी असतील, गवार, दोडका, कारली सगळं थोडं थोडं केलंय. सगळ्यात महत्वाचं म्हणजे की इथे जे लोक शेतकरी ट्रेनिंगसाठी येतात त्यांना आम्ही हेच सुचवतो की तुम्ही कोणाला तरी विकायसाठी सुरुवातीला चालू करू नका. तुमच्या घरात तुम्हाला स्वतःला जे लागणारं मटेरियल आहे ते आधी पिकवायचा प्रयत्न करा. त्याच्यामध्ये एक वेळ तुम्हाला कॉन्फिडन्स आला की मग तुम्ही लार्ज स्केल वरती जा आणि इतरांना पण तुम्ही त्याची विक्री करू शकता. तर आपण इथे विक्रीचं नियोजन असं केलंय की वर्षभर एकच दरानं आपण इथे विक्री करतो. 60 रुपये किलो फळभाजी. कोणतीही फळभाजी तुम्ही घ्या तर तुम्हाला 60 रुपये किलोनं आपण इथे विक्री करतो. आणि पालेभाजी वर्षभर 10 रुपयाला पेंडी. अशा पद्धतीने आपण इथे विक्री करतो. त्याचबरोबर आपल्या इथे पेरू असतात, देशी केळे असतात. काही आपल्या गटातले सांगली जिल्ह्यातले किंवा कोल्हापूर जिल्ह्यातले जे लोक सेंद्रिय शेती करतात तर त्या शेतकऱ्यांचं सुद्धा आपण त्याच्यामध्ये त्यांची फळं असतील, डाळी कडधान्य असतील ते सुद्धा आपण इथे विक्रीसाठी ठेवतो. आता कवठेमंकाळवरून आपल्याला डाळिंब येतात, सीताफळ येतात, त्यानंतर ह्याच्यावरून वडगाव किंवा इकडे जो कोल्हापूरचा बेल्ट आहे तिथून आपल्याला तांदूळ येतो, त्यानंतर खपली गहू येतात. आपण एक इथं इंटरमिडिएट म्हणून पण सुद्धा शेतकरी आणि ग्राहक यांच्यासोबत आपण काम करतो. हे सर्व करत असताना सगळ्यात महत्वाचं म्हणजे घरातल्यांचा सपोर्ट हा सगळ्यात महत्वाचा होता. कारण काय की मी पुण्यात नोकरीला होतो. 4 वर्ष पुण्यात नोकरी केली मी. तर कुठल्याच आई वडिलांना वाटणार नाही की आपला मुलगा सिनियर ऑडिटरचं काम करत असताना ते काम सोडून इन हँड 43,000 ची सॅलरी सोडून इथं येऊन देशी गायचं शेण, गोमूत्र किंवा धारा काढणे किंवा हे रानात औषध मारणे, खत औषधं बनवणे अशा पद्धतीचं काम करायला कोणालाच वाटणार नाही की कुठल्याच आई वडिलांना वाटणार नाही की आपल्या मुलांना असं काम करावं. ते पण चांगली नोकरी असताना. आणि त्याचबरोबर मी माझ्या बायकोचं सुद्धा कौतुक करतो कारण तिचं सुद्धा त्याग महत्वाचा आहे. कारण कोणालाच असं वाटणार नाही की चांगली असणारी पुण्यातली नोकरी सोडून इथं माझ्यासोबत शेतीत काम करणं किंवा चिखलात भाजी तोडणं किंवा काहीतरी टोकन करणं हे म्हणजे आत्ताच्या कंडिशन मध्ये बीएससी ऍग्री ग्रॅज्युएट जी मुलगी एमपीसीचा अभ्यास करतो ते तो ट्रॅक सोडून हा शेतीचा आणि विक्रीचा ट्रॅक पकडणं एवढं म्हणजे मोठं त्यागाचंच काम आहे. तर ते पण तिनं माझ्यासोबतच माझ्या घरच्यांच्या सोबत प्रामाणिकपणे इथं करते. आणि आम्ही ज्या पद्धतीने इथं शेती करतो ती शेती इथल्या शेतकऱ्यांसाठी सुद्धा आम्ही एक रोल मॉडेल तयार करतोय की तुम्ही इथं या, तुम्हाला आम्ही प्रशिक्षण देतो. तुम्हाला काही खत औषध सुद्धा आम्ही इथनं बनवायला शिकवतो. काही घेऊन पण जावा आमच्या इकडं आणि तशी पद्धतीची शेती तुम्ही घरी करा आणि त्या शेतीतून अगोदर तुमच्या कुटुंबाला लागणारं जे काही फळं, भाजीपाला असतील, कडधान्य असेल ते पिकवा आणि त्यानंतर मग विक्रीचं नियोजन करा. आता तुम्हाला सांगायला मला इथं आनंद होईल की आम्ही इथं बार्टर सिस्टम मध्ये सुद्धा काम करतोय. म्हणजे आम्ही आमच्यापासला गूळ इतर शेतकऱ्यांना देतोय आणि त्याच किमतीचं त्यांच्याकडून गहू आम्ही विकत घेतोय. म्हणजे जी जुनी बार्टर सिस्टीम होती त्याच्यामध्ये म्हणजे कॅशलेस व्यवहार म्हणजे आता आपण जसं हे आता फोन पे, गुगल पे वापरतोय हे थोडा कॅशचा म्हणजे जरी आपण कॅश कॅरी करत नसलो तरी तो एक प्रकारे ट्रान्सफर तर होतोय. पण आपण इथं काय करतोय की त्या शेतकऱ्याला पण पैसे द्यायला नको, मला पण पैसे द्यायला नको. फक्त आम्ही त्यांना आमचा गूळ देतोय. त्याच किमतीचं ते खपली गहू किंवा काही कडधान्य असतील तर ते आपल्याला देतात. अशा पद्धतीने आपण इथं काम करतोय. स्वतःच माझं आउटलेट आहे कृषी दूध सेंद्रिय मॉल म्हणून. इथं आपण
सेंद्रिय डाळी, कडधान्य, भाजीपाला, त्यानंतर आपल्या बरोबरच भागातल्या शेतकऱ्यांचा सुद्धा माल आपण इथे विक्रीसाठी ठेवलाय. त्याच्यामध्ये काकवी असेल, त्यानंतर काही शेतकऱ्यांचे प्रोडक्ट आहेत, त्याच्यामध्ये डाळी, कडधान्य आहेत. आपण त्याच अनुषंगाने इथं जे देशी गायच्या शेणापासून इको फ्रेंडली असे आपण गणपती सुद्धा बनवतो, की जे तुम्ही घरी गणपतीच्या पूजनाच्या वेळेस तुम्ही घरी पूजन करू शकता आणि ज्यावेळी तुम्ही विसर्जन करता तर त्याच्यामध्ये कोणत्याही प्रकारचं पोल्युशन होत नाही. अशा पद्धतीने आम्ही इथं काम करतोय आणि ज्या पद्धतीने शेती 2014 सालापासून आता नाही म्हटलं तर एक 10 वर्ष तरी आम्ही या पद्धतीने शेती करतोय. तर पूर्णपणे समाधानी आम्ही आहे याच्यामध्ये. कारण काय की जोपर्यंत शेतीची विक्री व्यवस्था निर्माण होत नाही तोपर्यंत सेंद्रिय शेती परवडत नाही. कारण सेंद्रिय शेतीमध्ये मुख्य हा घटक आहे की शेतकऱ्यानं पिकवायला शिकलं पाहिजे आणि त्यासोबत विकायला पण शिकलं पाहिजे. जे जे पिकवायचं आहे ते विकता पण आलं पाहिजे, त्याचं मार्केटिंग पण झालं पाहिजे. म्हणजे मी स्वतःला एक नशिबान समजतोय की मी MBA मार्केटिंग केलं, पण मार्केटिंगचा एक दिवस सुद्धा मला जॉब करता आला नाही. मी जॉब MBA मार्केटिंग केलं आणि ऑडिटर म्हणून मी अपेडाच्या अंडर एका CB मध्ये जॉबला लागलो. 4 वर्ष जॉब केला. पॅन इंडिया ट्रॅव्हलिंग मला करता आलं. फक्त नॉर्थ ईस्ट सोडला तर पूर्ण इंडिया मला बघता आला. जे लोक सेंद्रिय शेती करतायत त्यांना ते कशी शेती करतायत, त्यांची विक्री व्यवस्था काय, हे सगळं बघता आलं आणि मग तोच पॅटर्न घरी इम्प्लिमेंट करायसाठी मला घरातल्यांनी परमिशन दिली आणि मग त्या अनुषंगाने आपण इथं स्वतःची विक्री व्यवस्था पण निर्माण केली. आता मी काय करतो की ज्या पद्धतीनं आम्ही इथं विक्री व्यवस्था निर्माण केली, तर आम्ही कोणत्या प्रोडक्ट मध्ये काम करतोय आणि त्याची विक्री व्यवस्था कशी आहे हे माझी बायको वर्षा तुम्हाला एक्सप्लेन करून सांगेल. नमस्कार, मी वर्षा सचिन येवले. मी सुद्धा BSc ॲग्री ग्रॅज्युएट आहे. सरांनी आता तुम्हाला बरीच आमच्या शेतीबद्दल माहिती सांगितली असेल की आम्ही सेंद्रिय शेती कशी करतो किंवा आमच्या शेतामध्ये आम्ही काय काय पिकवले जाते या सगळ्याबद्दल सरांनी तुम्हाला माहिती दिली. आता तुम्हाला फक्त आम्ही आमच्या सेंद्रिय मॉलमध्ये कोणकोणते प्रोडक्ट विक्रीसाठी ठेवले आहेत त्याच्याबद्दल सांगणार आहे. तर आमच्या सेंद्रिय मॉलमध्ये सर्वात प्रथम आम्ही सेंद्रिय गुळाचा आयुर्वेदिक चहा हा विक्रीसाठी ठेवलेला आहे. तर आपण मला चहा म्हणू शकत नाही, तर एक प्रकारचा काढाचा आम्ही तिथे विक्रीसाठी ठेवलेला आहे. यामध्ये आम्ही हा काढा आम्ही कशा पद्धतीने करतो, तर यामध्ये तुळस, पुदिना, तुळस असेल, पुदिना, गवती चहा, पेरूचं पान, लिंबू, आलं हे सर्व घालून आम्ही त्याच्यामध्ये शिजवतो. हे सगळं आम्ही आमच्या शेतामध्ये फ्रेश तोडून आणून चहामध्ये घालतो. तर हा चहा म्हणजे आपण एक प्रकारचा काढा लोकांना एक आयुर्वेदिक पद्धतीने देऊ शकतो. त्याच पद्धतीने आम्ही आमच्या दुकानामध्ये सोशल ऍक्टिव्हिटी म्हणून लोकसभा व विधानसभेच्या निवडणुकीच्या वेळेस आम्ही आमच्या मॉलमध्ये गुळाचा चहा पूर्णपणे मोफत ठेवलेला आहे. म्हणजे आमच्या मॉलमध्ये येणारा व्यक्ती हा कुठल्याही पक्षाचा असो किंवा त्याने कुणालाही मतदान केलेलं असो, आम्ही त्याला आमच्या मॉलमध्ये फक्त बोटावरची शाई दाखवायची आणि चहा फ्रीमध्ये पिऊन द्यायचा, ही एक सोशल ऍक्टिव्हिटी करतो. तसेच आम्हाला जेव्हा मुलगी झाली तिचे नाव आम्ही काव्या ठेवलेलं आहे. तर तिच्या जन्मदिनी सुद्धा आम्ही आमचा चहा आमच्या मॉलमध्ये फ्रीमध्ये ठेवलेला आहे. आपण बघतो की समाजामध्ये बालहत्या केली जाते, मुलींना जन्माला यायच्या अगोदरच त्यांची हत्या केली जाते. हे कुठेतरी थांबावे हा उद्देश डोळ्यासमोर ठेवून आम्ही लोकांना याबद्दल माहिती मिळावी यासाठी आमच्या मॉलमध्ये आम्ही चहा फ्रीमध्ये ठेवतो. तसेच आमच्या मॉलमध्ये आम्ही बरेच प्रोडक्ट ठेवलेले आहेत. त्यामध्ये विशेष करून आम्ही गुळामध्ये काम केलेलं आहे. त्यामध्ये साधा गुळ असेल, मसाला गुळ असेल, तसेच गुळाचे लॉलीपॉप असतील, गुळ पावडर असेल, हे सुद्धा आम्ही विक्रीसाठी ठेवलेले आहे. मसाला गुळ म्हणजे काय, तर आम्ही गुळामध्ये एक व्हॅल्यू ॲडिशन केलेलं आहे. जसे की गुळामध्ये आम्ही देशी गाईचे तूप घातलेले आहे.
सुंठ, बडीशेप, जायफळ आणि वेलदोडे घातलेले आहे. त्यामुळे गुळाला एक वेगळ्या प्रकारची चव प्राप्त होते. बघतोय की आपण आजकाल लहान मुलं गूळ खात नाहीत, तर त्यांच्यामध्ये कॅल्शियमचे प्रमाण कमी प्रमाणात बघायला मिळते आपण. हे कुठे तर स्टॉप करावे यासाठी आम्ही गुळाचे एक नवीन प्रोडक्ट लॉन्च केलेला आहे, जसा की गुळाचे लॉलीपॉप आहेत. हे गुळाचे लॉलीपॉप आम्ही मुलांना खाण्यासाठी ठेवलेले आहेत. तसेच हा मसाला गुळ असेल, साधा सेंद्रिय मधला गुळ असेल. तसेच आम्ही आता आपण बघतोय की मॉलमध्ये गेले की एखादा प्रोडक्ट चांगल्या प्रकारे बॉक्स पॅकिंग असते की बरेच लोक घेतात. आपण साध्या एखाद्या बकेटमध्ये ठेवलं तर त्याकडे लोक आकर्षित केले जात नाही. मग आपण आपला प्रोडक्ट कसा विकावा हा उद्देश डोळ्यासमोर ठेवून आम्ही बॉक्स पॅकिंग केले. त्यामध्ये आम्ही दोघांनी म्हणजे लोगो कसा बनवायचा, ब्रँड नेम काय द्यायचे यापासून विचार करण्यास सुरुवात केली. खरं तर मला MPSC करायची होती, पण सरांनी तुम्हाला सांगितलं की कुठे तर नवऱ्याला साथ मिळाली पाहिजे, आपण पण कुठेतरी त्यांच्याबरोबर काम केलं पाहिजे. हा उद्देश डोळ्यासमोर ठेवून आम्ही दोघांनी सेंद्रिय शेती करण्यास सुरुवात केली. आपण बघतोय की हा कृषी दूत हा आमचा ब्रँड नेम आहे. ह्या ब्रँड नेमने आम्ही आमची इथे विक्री करतो. तसेच आपण बघतोय की आमच्या दुकानामध्ये देशी हळद असेल, देशी मोहरी असेल, तीळ असेल, कारळे, जवस हे सुद्धा आम्ही आमच्या इथे विक्रीसाठी ठेवलेलं आहे. तसेच आत्ताच एक नवीन सोशल ऍक्टिव्हिटी म्हणून आम्ही आमच्या मॉलच्या साईडलाच सेंद्रिय दही धपाटे व पिठलं भाकरी विक्री शेतातील पिकलेले मूग असतील किंवा वेगवेगळ्या डाळी असतील या सांगितले. आम्ही देशी गाईच्या शेणापासून गणेश मूर्ती बनवले आहेत. आम्ही फ्रेंडली गणपती बसवतो. आपण बघतोय की मोठ्या प्रमाणात प्रदूषणाचे प्रमाण वाढलेले आहे. मग देशी गाईच्या शेणापासून गणपती बनवले आहेत. ते एका बकेटमध्ये पाणी घेऊन त्याच्यामध्ये विसर्जन करतो. म्हणजे जेणेकरून आपल्याला ते आपल्या बागेसाठी खत म्हणून वापरता येईल. मला तुम्हाला सांगायला आनंद होईल की सरांना आता ह्याच वर्षी कृषी भूषण पुरस्कार सुद्धा भेटलेला आहे. आतापर्यंत आम्हाला टोटल 12 पुरस्कार भेटलेले आहेत. तसेच बरेच लोक सुद्धा बचत गटाच्या महिला असतील किंवा शासकीय कर्मचारी असतील किंवा कॉलेजचे विद्यार्थी असतील ट्रेनिंगला येतात. बरेच लोक ट्रेनिंग सुद्धा घेण्यासाठी येतात. तसेच आम्ही सुरुवातीला म्हटलं तर सरांनी सांगितल्याप्रमाणे आमची पेरूची बाग आहे हायवेला. तिथं आम्ही बकेटमध्ये पेरू घेऊन विकत बसायचो. मग बरेच लोक यायची, पेरू घेऊन जायची. मग त्यांना बाजारात मिळणारा पेरू व आमच्यामध्ये मिळणारा पेरू यामध्ये त्यातला चवीत फरक त्यांना जाणवला. मग बरीच लोक इथे यायला लागली, पेरू घेऊन जायला लागली. मग आम्ही ठरवलं की इथं आपण चांगली विक्री व्यवस्था निर्माण केली पाहिजे. यासाठी आम्ही इथे सेंद्रिय मॉल उभा केलेला आहे. बरेच मग आमचे प्रोडक्ट पुणे, मुंबई, बेंगलोर, गोवा या ठिकाणी आम्ही पाठवतो. तसेच बरेच विद्यार्थी सुद्धा इथं आमच्या इथं ट्रेनिंगसाठी येतात. सरांनी सांगितल्याप्रमाणे आम्ही पेरूच्या बागेमध्ये वेगवेगळे प्रकारचे आंतरपिकं घेतो. जसे की वांगी असतील, भेंडी असेल, दोडका असेल, पालेभाज्या असतील, यामध्ये मेथी असेल, पालक असेल, कोथिंबीर असेल, हे सुद्धा आम्ही इथं पिकवतो. मग आपण बऱ्याच वेळा बघतो की बरेच नोकरी करणारे असतात की जे शेतीकडे वळत नाहीत. त्यांना कुठेतरी आपल्या शेतीच्याकडे बाजूला वळावे हा एक आमचा संदेश आहे. की आपण बघतो की बरेच विद्यार्थी आहेत की MPSC किंवा इतर स्पर्धा परीक्षेच्या मागे लागतात. आपली शेती आहे याच्याकडे वळण्याचा कोणीच प्रयत्न करत नाही. तर हे कुठेतरी थांबावं या उद्देशाने आम्ही सुद्धा सेंद्रिय शेती करण्यास सुरुवात केलेली आहे. त्यानंतर सर तुमच्याशी बोलतील पुढील प्रोडक्ट बद्दल. धन्यवाद. हॅलो, नमस्कार. ज्या पद्धतीने वर्षाने आता एक्सप्लेन केलं तुम्हाला की आम्ही कशा पद्धतीने इथं काम करतोय, आमची विक्री व्यवस्था काय आहे, गुळामध्ये आम्ही कसं काम करतोय, ज्या पद्धतीने सांगितले की आम्ही गुळाच्या लॉलीपॉप तयार केले. आजकाल काय होतं की लहान मुलं गुळ खात नाही, तर त्याच्यामध्ये कसं आहे की कॅल्शियमचं प्रमाण हे गुळामध्ये सगळ्यात रिच सोर्स आहे गुळ. तर तो गुळ खाल्ला जात नाही, कारण गोड पदार्थ आता मार्केटमध्ये भरपूर आहे. चॉकलेट मध्ये, कन्फेक्शनरी मध्ये भरपूर सारे प्रोडक्ट असल्यामुळे मुलं गुळ खाणं झाले.
तर त्याच गुळामध्ये थोडं आम्ही व्हॅल्युएशन केलं, देशी गाईचं तूप, सुंठ, वेलदोडे, जायफळ, बडीशेप हे सगळं घातल्यामुळं आणि त्याला एक लॉलीपॉपची म्हणजे जी थीम त्याला निर्माण केली, त्यामुळे आता लहान मुलं प्रेफरली ते घेतात की म्हणजे चॉकलेटला एक बेस्ट ऑप्शन आम्ही त्याच्यामधून निर्माण केलेला आहे. तर असे काय तर प्रोडक्ट किंवा गुळ पावडर ज्या पद्धतीने एक्सप्लेन केले की गुळ फोडायचा त्रास होतो. बरेच वेळा काय होतं की गुळ फोडण्यात खाल्ला जात नाही. तर त्या अनुषंगाने आम्ही गुळाच्या छोट्या क्यूब तयार केले, म्हणजे मोठ्या डेपची कॉम्प्रेस आहे, साधारणपणे 7 ते 8 ग्रॅमच्या पण त्याच्यामध्ये ते निर्माण केलेले आहे. तर इझिली तुम्ही कधी पण खाऊ शकता. तुमच्या घरी गेस्ट वगैरे आले किंवा आता बऱ्याचशा पुण्यातल्या MNC ज्या कंपनीज आहेत तिथं काय केलं जातं की पूर्वीची जी आपली थीम होती की कोण गेस्ट आले, पाहुणे आले आपल्याकडे, तर एखाद्या बाउलमध्ये शेंगदाणे आणि किंवा शेंगा आणि गुळाचे छोटे क्यूब ठेवले जातात, तर ते लोक आवडीने खातात. म्हणजे पाहुणचार आपण म्हणू शकतो याला. तर ती थीम पण ह्या गुळाच्या स्मॉल स्केल मधल्या आम्ही तयार केल्यामुळे ते लोकांपर्यंत पोहोचतंय. ज्या पद्धतीनं फक्त गुळामध्येच लिमिटेड न राहता आम्ही हळद इथं शेतकऱ्यांची उपलब्ध करून दिली कस्टमर सोबत. त्यानंतर डाळी कडधान्य उपलब्ध करून शेतातलं जे काय माळवं असेल ते इथंच फ्रेश, म्हणजे जर तुम्हाला मेथीची भाजी पाहिजे समोरची जर इथली संपली असेल तर लगेच आम्ही आतमध्ये जाऊन आतमधून आणून तुम्हाला रेडी म्हणजे पेढे बांधून देतो. अशा पद्धतीनं काय की ज्या पद्धतीनं आपण म्हणजे BSc झाल्यानंतर बरेच लोकांचा किंवा विद्यार्थ्यांचा समज असा असतो की MPSC किंवा UPSC बँकिंग क्षेत्रातच गेलं तर करिअर आहे. तर त्याला कुठेतरी एक फाटा द्यायचा प्रयत्न आम्ही इथं करतोय की अशा पद्धतीची शेती व्यवस्था निर्माण करून एक महाराष्ट्रभर पूर्णपणे आपण ह्या माध्यमातून पोहोचतोय. ज्या पद्धतीनं सरांनी मगाशी आमचं इंट्रोडक्शन करताना सांगितलं की लग्न पत्रिका, तर सगळ्या गोष्टी आम्ही हटके टाईप मध्ये केल्या, म्हणजे कुठंतरी चांगला मेसेज जावा लोकांच्या पर्यंत. लग्न पत्रिकेच्या बॅक साईडला सुद्धा आपण सेंद्रिय शेती माहिती छापली. त्याच पद्धतीनं आपण शेती व्यवस्था ज्यावेळेस इथं निर्माण केली, तर ह्या शेतीच्या व्यवस्थेमुळं पॉलिटिशियन असेल किंवा त्याच्यामध्ये जे फिल्म इंडस्ट्रीमध्ये ऍक्टर ऍक्ट्रेस वगैरे असू देईल किंवा भागातले काही प्रतिष्ठित व्यक्ती असेल, ते सुद्धा आमच्या या शेतीला किंवा आमच्या स्टॉलला व्हिजिट देत असतात. आपण बघतोय की शेती फक्त शेती म्हणून न करता त्याला कुठेतरी व्यावसायिक स्वरूप दिलं तरच शेती परवडणार आहे. कारण आता जर तुम्हाला माझ्या ऊस शेतीचं जर एक एक्सप्लेनेशन द्यायचं म्हटलं तर 20 गुंठ्यात कमीत कमी मी 8 ते 9 लाख रुपये मिळवतो. फक्त त्याच्यामध्ये काय आहे की आत्ताच्या घडीला म्हणजे 2022 ला फक्त 9 लाख रुपये दिसतात, पण त्याच्या आधी 2014 पासून आतापर्यंत जे आम्ही कष्ट करतोय तर त्याचं पण व्हॅल्युएशन त्याच्यामध्ये इन्क्लूड होतं. कारण ऊसाची लावण ते ऊस गाळप करून घरात गुळ येईपर्यंत जो खर्च आणि जो कष्ट आहे त्या अनुषंगानं ही जी अमाऊंट आहे ती एकदम आम्हाला योग्य वाटते. कारण ज्यावेळेस आपण सेंद्रिय शेती करतो तर आपल्याला सुद्धा वाटतं की कुठेतरी आपल्याला एक समाजात प्रतिष्ठा मिळावी, आपण लोकांच्या पर्यंत पोहोचतो, तर त्या वस्तूचं मूल्यमापन प्रॉपर व्हावं आणि आपल्याला ही जी शेती व्यवस्था ही एकदम परवडणारी अशी असावी. तर हा एक आपण इथं लोकांच्या समोर रोल मॉडेल आपण उपलब्ध करून देतोय की ज्यामुळे आता नवीन शेतकरी असतील किंवा काही महिला उद्योजक असतील शेतकरी, तर त्याच्यामध्ये त्यांना सुद्धा आपण इथून मार्गदर्शन करण्याचा प्रयत्न करतोय की शेतीमध्ये महिलांनी उतरलं पाहिजे. कारण आतापर्यंत आपण बघतोय की जिकडं फक्त पुरुष लोक शेतीमध्ये काम करतात आणि स्त्रियांना फक्त सांगितलं जातं बाबा हे लागवड टाकायची आहे आणि हे खत टाकायचं आहे, ही भांगलन करायची, ही बी टोकायचं. पण जसं आपण म्हणतो की 50% त्याच्यामध्ये त्यांना गव्हर्नमेंटने इन्क्लूड केलेलं आहे, तर शेतीमध्ये सुद्धा तसं होत नाही अजून सुद्धा. म्हणजे महिलांचे जे विचार असतील किंवा त्यांना सुद्धा एक काहीतरी डिझाईन करायची म्हणजे विचार करण्याची शक्ती असते, काहीतरी नवीन बनवण्याची शक्ती असते, तर ते आपण कुठेतरी त्यांना सुद्धा इन्व्हॉल्व करून घेतलं पाहिजे या शेतीमध्ये. अशा पद्धतीने आम्ही इथे शेती करतोय. सरांना मला एक विचारत होते की जर कोणाचे काही प्रश्न असतील किंवा कोणाला जर काही विचारायचं असेल या प्रोडक्ट बद्दल किंवा काय, तर ते विचारू शकतील.
ओके सर. जे उपस्थित विद्यार्थी मित्र आहेत त्यांना जर काही सरांच्या विवेचनाविषयी शंका असतील तर त्यांनी विचारावं प्लीज. सेंद्रिय शेतीमधील सर्वात कळीचा मुद्दा असतो तो म्हणजे मार्केटिंग. आणि सरांचं स्वतः ABM झालेला आहे आणि त्यांच्या ज्या सुविद्य पत्नी आहेत जे त्यांच्या आता खांद्याला खांदा लावून कृषी क्षेत्रात काम करत असल्यामुळे आणि त्यांनी जे फॉर्म्स चेंज करून जे मार्केटिंग करतायत ते अतिशय प्रशंसनीय आहे सर. तर जे आजच्या जी नवी पिढी आहे ज्यांना की क्रेजच आहे स्पर्धा परीक्षा. काय करतोय रे बाळा? तर स्पर्धा परीक्षा. काय तर तिथं पुण्याला जाणार, मुंबईला जाणार, क्लासेस करणार आणि मग त्यांचा जो सक्सेस रेशो जेव्हा आपण पाहतो ना तर 1% सुद्धा नाहीये. आणि त्याचं कारण हे आहे की असे जे आदर्श लोक जे आहेत, अशी आदर्श मंडळी जे आपल्यापैकीच आहेत, हे काही परग्रहाहून आलेली नाहीयेत. येवले सर असू द्यात किंवा कालचे कृषीभूषण निकम सर असू द्यात, हे आपल्यापैकीच एक जण आहेत. आज एक वेगळ्या पद्धतीने त्यांनी त्यांचा एक ब्रँड निर्माण केलेला आहे, कृषी क्षेत्रामध्ये काम करत आहेत. तर जी कृषी स्नातक पदवीतील शेवटचे विद्यार्थी आहेत त्यांनी ही बाब अवश्य समजून घेणे काळाची गरज आहे की फक्त एंटरप्रेन्योरशिप डेव्हलपमेंट हा एक कोर्स आहे त्यांना एक्सटेन्शन मध्ये, तो फक्त थेरॉटिकल नाहीये. सरांना स्वतः सुद्धा जे आहे की मिटकॉनचा ऍग्री एंटरप्रेन्योर अवॉर्ड हा त्यांनी जेव्हा ABM करत असताना सरांना मिळालेला आहे, ते त्यांनी आयुष्यात जगलेलं आहे. म्हणून त्यांच्या बोलण्यामध्ये जे आहे आता ही एक शाश्वती जाणवते. तर सर्व विद्यार्थी मित्रांना माझा जर त्यांना काही शंका असतील तर त्यांनी स्वतःचा माईक अनम्यूट करावा किंवा त्यांनी हँड रेज करावं आणि सरांना प्रश्न विचारावे. हे फक्त वन वे कम्युनिकेशन नसावं. विद्यार्थ्यांनी जे मेन स्पीकर्स आहेत त्यांच्याशी चर्चा करावे, स्वतःच्या मनातील शंका काढावी. हे रेग्युलर क्लासरूम टीचिंग सारखं नाहीये. तुम्हाला याच्यामधनं काहीतरी चांगला मेसेज घेऊन जायचं या 10 दिवसीय ट्रेनिंग मधून. तर विद्यार्थी मित्रांना माझं आव्हान असेल की त्यांनी त्यांच्या जर काही छोट्या कुठल्याही शंका असले तर ते त्यांनी विचारावं. सर त्यांच्या शंका म्हणजे उत्पन्न होईपर्यंत मी तर आमच्या दुकानाचं थोडं तुम्हाला म्हणजे दाखवतो लाईव्ह की कशा पद्धतीने आम्ही इथं दुकान उभा केलेलं आहे आणि कशा पद्धतीने आम्ही इथं काम करतोय ते. हो सर. एका विद्यार्थ्याची शंका आहे. हो चालेल चालेल. 142 जाधव विचार बघा. सर नमस्कार सर. नमस्कार सर. एक डोमेस्टिक मार्केट बद्दल कळू शकेल का सर बरं आपल्याला? सेंद्रिय शेती करताना सुरुवात आपण डोमेस्टिक मध्येच करायची आहे. एक्सपोर्ट जर करायचं असेल तर आपल्याला शेतकऱ्यांचा गट पाहिजे. कमीत कमी 500 शेतकऱ्यांचा गट असावा की आपण मग एका 8-10 प्रोडक्ट मध्ये आपण काम करू शकेल आणि मग आपण त्याच्या एक्सपोर्ट मध्ये काम करू शकेल. त्यासाठी सुरुवातीला आपल्याला NPOP हा स्टँडर्ड घ्यायला लागतो, त्यानंतर NOP घ्यायला लागतो आणि मग आपण एक्सपोर्ट करू शकतो सेंद्रिय प्रोडक्ट. डोमेस्टिक मध्ये म्हणजे जे आपले इथे पिकतंय ते इथल्याच लोकांना खाऊ घालूया, तर ते लोक आपलं नाव काढतील आणि इथंच आपण ब्रँड अँबॅसेडर होऊया. बाहेरच्या लोकांना महाग देऊन त्यांना आपले काही पडलेले नाही ना. इथल्या लोकांना जर आपण चांगलं दिलं तर लोक नाव तर काढतील आपलं. अगदी बरोबर. आणि एक्सपोर्ट करून जी तकलीफ आपण घेणार ती त्या पैशात जर इथं मार्केटिंग केलं तर इथं जास्त पैसे मिळतील. आणखी कुणाचे काही शंका असतील तर त्यांनी विचारावं. आणि सर तुम्ही दाखवा सर तुमचा मोबाईल जे आहे. हो मी चालू करतो मी. येस सर. तोपर्यंत आणि कोणाची काही शंका असतील तर मी तसं बोलतो. हो सर. येस सर. हे अशा पद्धतीनं दुकान आहे आमचं. हा कृषी विभागाचा बोर्ड वगैरे आपण दादा अशा पद्धतीने आपण इथं बोर्ड पण लावलेला आहे. हे असे सगळे प्रोडक्ट आपण इथे विक्रीसाठी ठेवलेत. हे सगळे आपले सर्टिफिकेट लावलेले आहेत. त्याच्यानंतर हे
पुरस्कार मिळालेले सगळे आपण इथं फोटोग्राफ्स आणि त्याची लिस्ट आउट केलेली आहे. हे शेतातले फोटोग्राफ्स आपण टाकलेले आहेत की रानातले काम करताना फोटो वगैरे, औषध मारताना किंवा काय प्रशिक्षण सेंद्रिय शेतीचे ट्रेनिंगसाठी लोक वगैरे आलेले आहेत ते. त्याच पद्धतीने इकडे तुम्ही बघू शकता पेपरची कातरण आपण याच्यामध्ये टाकलेली आहे की सेंद्रिय शेती कशी करायची किंवा काय त्याच्यामध्ये पेपरला आलेली बातम्या होते त्या सगळ्या. त्याच्यानंतर असं आपण इथे एक छोटासा बोर्ड लावलेला आहे की शेतकरी आहे अन्नदाता तोच आहे देशाचा खरा भाग्यविधाता. त्याच्यानंतर इकडच्या बाजूला आमचा आहे खाद्यपदार्थाचा आउटलेट. आपण इथं धपाटे उसळ आणि पिठलं भाकरी अशा पद्धतीने लोकांच्या पर्यंत पोहोचवतोय. आमच्याकडे चहा प्यायला आलेल्या लोकांचे फोटोग्राफ्स आम्ही असे टाकलेले आहेत. प्रवीण तरडे आमच्याकडे येऊन गेले, गाडगे फुले, त्यानंतर नाशिकच्या विद्यापीठाचे कुलगुरू, बरेचसे लोक आमच्या इथे येऊन गेलेले आहेत. इथं आपण बघू शकता तुम्ही की म्हणजे ज्यावेळेस आपण म्हणतो की अन्नदान किंवा काय असेल ते सुद्धा आपण केलं पाहिजे, तर आम्ही काय करतो की दर पंचवार्षिकला लोकसभा आणि विधानसभेच्या मतदानाच्या दिवशी तिथं आम्ही बोटावरची शाई दाखवायची, चहा पिऊन जायचं, अशा पद्धतीचे उपक्रम आम्ही म्हणजे लोकांनी मतदान करावं ह्या अनुषंगाने आपण इथं त्या चहा पण फ्री मध्ये देतोय. त्याचबरोबर माझ्या मुलगीचा वाढदिवस असतो 30 सप्टेंबरला, तर 2019 पासून आपण दरवर्षी इथं त्या दिवशी चहा पण फ्री मध्ये देतोय. गुळाचा चहा आमचा जो आहे, जो मेन आमची थीम आहे की शेती, विक्री व्यवस्था आणि व्हॅल्यू ऍडिशन. त्याचे बेस्ट उदाहरण आमचं आहे की ऊस आमचाच, गुळ आमचाच, त्यातला लागणारं साहित्य म्हणजे तुळस, पुदिना, गवती चहा, पेरूच पान, लिंबूचं पान, आलं, गुळ हे सगळं आमचंच. म्हणजे ऊस ते डायरेक्ट चहा हे सगळंच आमचं असल्यामुळे आम्हाला त्याच्यामध्ये व्हॅल्यू ऍडिशन करता आलं आणि जास्त त्याच्यामध्ये काम करता आलं. त्याच्यानंतर आम्ही जे काही खाद्यपदार्थ वगैरे बनवतो त्याची खोले अशा पद्धतीने पूर्ण आपण छोटसच एक बसायला आपण रूम केलेली आहे की त्याच्यामध्ये शेतकऱ्यांना सुद्धा आपण ट्रेनिंग देतोय आणि खाद्यपदार्थांसाठी सुद्धा आपण इथं बसण्याची व्यवस्था केलेली आहे. सर एक माझाच प्रश्न होता. सुरुवातीला जेव्हा सर आपण सेंद्रिय शेतीमध्ये जेव्हा तुम्ही जो कॉल घेतला की नाही आता मला जॉब नाही करायचंय, सेंद्रिय शेतीकडे वळायचंय, हे इन्स्पिरेशन कुठून आलं सर? हे इन्स्पिरेशन एवढं मोठं धाडस हे कसं तुम्ही डिसाईड केलं? कारण नॉर्मली हा जो ट्रेंड जो आहे ना, तो ट्रेंड ब्रेक करणं इट इज नॉट एट ऑल अ जोक, आपल्याला माहिती आहे. बरोबर. ते तुम्हाला कुठून मिळाले सर ते धाडस? नेमकं त्याच्या मागचे काय आहे काय? कसं झालं की 2007 ते 2011 बीएससी अग्री केली, तर म्हणजे मला आता वाटतंय की त्यावेळेच्या बीएससी अग्री मध्ये कुठेतरी ऑर्गॅनिक फार्मिंगचा चॅप्टर थोडासा अजून मोठा असावा. म्हणजे मी विद्यापीठाचे कुलगुरू असतील किंवा आपले आयुक्त साहेब वगैरे इथं आपल्या इथं आले, तर त्यांना सुद्धा मीच रिक्वेस्ट केली की कुठेतरी ऑर्गॅनिक फार्मिंगचं एक पेजचं जे फक्त चॅप्टर आहे तो कुठेतरी अजून मोठा करावा आणि लोकांच्या पर्यंत अजून कुठेतरी ऑर्गॅनिक फार्मिंग पोहोचावं विद्यार्थ्यांच्या पर्यंत. तर ते अजून तर काही शक्य झालेलं नाही. तर 2011 पर्यंत त्या म्हणजे एक प्रश्न की आपल्याला त्या सेमिस्टर मध्ये विचारला जाणारा प्रश्न आणि त्याचं उत्तर म्हणूनच त्या एका टॉपिककडे बघितलं जायचं. 2011 ते 13 ज्यावेळेस मी ऍग्री एमबीए केला, तर त्यावेळेस आम्हाला स्पेशल एक सब्जेक्टच होता ऑर्गॅनिक फार्मिंगचा. त्यावेळेस थोडीशी गोडी लागली की ऑर्गॅनिक शेती काय असते ते युट्यूब वरती गुगल वरती बघितलं. त्याच्यानंतर पुण्यामध्ये काही दुकान आहे तिथं जाऊन मी फिरून आलो. त्याच वेळेस सत्यमेव जयतेमध्ये आमिर खानच्या जो कार्यक्रम मध्ये पुण्यातल्याच एक लेडीज आहेत, तर त्यांचं तो कीटकनाशकावरती थोडेसे एक 2 मिनिटाची बाईट पण त्यांनी दिली होती, तर त्यांना पण जाऊन भेटून आलो. आणि मग ते ज्या पद्धतीने त्याची विक्री करतो त्यावेळेस वाटायला लागले की जर सेंद्रिय शेतीमध्ये अशा पद्धतीने विक्री होत असेल आणि अशा पद्धतीने जर लोक नाव मिळवत असतील तर आपल्याला करायला काय हरकत आहे. मग दैवयोगानं मला नोकरी एमबीए मार्केटिंग असून सुद्धा ऑर्गॅनिक मध्येच मला मिळाली आणि त्यावेळेस मग कंपनीच्याच कामानिमित्त मला पूर्ण भारतभर फिरता आलं. काय प्रशिक्षण त्यांच्याच माध्यमातून अटेंड करता आले, म्हणजे सुभाष पाळेकर सरांचं अटेंड करता आलं सेमिनार. त्यानंतर कनेरी मठाला भेट देता आली. त्यानंतर आपल्या हिमाचल प्रदेशमध्ये एक विद्यापीठ आहे, त्यांचं एक ऑर्गॅनिक फार्मिंगचं सेंटर आहे, तर तिथं सुद्धा मला जाता आलं. गाझियाबादला जाता आलं, जिथं नॅशनल सेंटर ऑफ ऑर्गॅनिक फार्मिंग आहे केलं जातं आणि तिथं त्याचं पूर्ण अभ्यास केला जातो, तिथं मला जाता आलं.
पूर्ण हे करताना असं लक्षात आलं की ज्यावेळेस आपण शेतकऱ्यांना मार्गदर्शन करतो तर त्याचं इम्प्लिमेंटेशन सुद्धा कुठंतरी झालं पाहिजे. आणि मग घरामध्ये त्या दिवशी चर्चा केली तर घराला सुरुवातीला एक 20 गुंठेचा प्लॉट फक्त माझ्या ताब्यात दिला की तू हे करू शकतोस 2 वर्ष, तुला काय करायचं ते आणि ह्याच्यातून तुला जे काय अपेक्षित काम करायचं तू कर. मग इन्स्पिरेशन म्हणलं तर ह्या सगळ्या गोष्टी याच्यामध्ये इन्व्हॉल्व होतात की बीएससी अग्री असेल, एमबीए अग्री असेल आणि मला असणारा जॉब आणि त्याच्यामधून इम्प्लिमेंटेशन करण्यासाठी मिळालेली संधी, या सगळ्याच एक सार म्हणून आता आम्ही ज्या पद्धतीने उभा आहे ते पूर्ण ह्याच्यामध्ये दिसून येते. रिअली हॅट्स ऑफ टू यू सर. मानलं तुम्हाला, कारण हे फार अवघड बाब आहे आणि सोबतच तुम्ही फक्त एक प्रॉफिट मोटिव्ह असं बिझनेस न करता त्याच्यात सामाजिक बांधिलकी आपण जोपासलेली आहे, ज्यामध्ये मग लोकसभा असू द्या, विधानसभा असू द्या, त्यावेळेस कारण वोटिंग करणं फार महत्वाचा भाग आहे सर. बरोबर. त्याबद्दल ते इन्स्पिरेशन करण्यासाठी तुम्ही त्यांना एक फ्री चहा देणे, ही एक सामाजिक बांधिलकी आपण जोपासलेली आहेत. जे आजचं आपल्याला जे विशेषतः आहे 10 दिवसीय प्रशिक्षण आम्ही सर कृषी स्नातक पदवीतील जी 8व्या सत्रातील विद्यार्थी आहेत, कारण पुढे फार मोठा प्रश्न असतो. आय थिंक जेवढे अटेंटिव्ह असतील त्यांच्यासाठी फार, कारण बीएससी अग्री झाल्यावरती मोठा प्रश्न असतो, समाज विचारतो आता पुढे काय, या प्रश्नाचं उत्तर कुणाकडे नसतं. मग याच्यासाठी मग एक साधा मस्त गोंडस उत्तर दिलं जातं, काय तर स्पर्धा परीक्षा, काय तर मग आता पीजी करायची किंवा हे ऍक्च्युली आधीच करायला पाहिजे. 7व्या आणि 8व्या सत्रामध्ये त्यांची आयडियाज क्लिअर जर झाल्या तर त्यांचा जो पुढचा जो प्रवास आहे हा सुकर होऊ शकतो. त्या अनुषंगानेच आणि हे विद्यार्थ्यांच्या डिमांड अनुषंगानेच आपण आजचं हे ट्रेनिंग आयोजित केलेलं आहे सर. आणि त्यासाठी मला याच्यामध्ये थोडंसं अजून एक क्लॅरिफाय करायचं की मला म्हणजे विद्यार्थ्यांना मला माझी कळकळीची विनंती आहे की कोर्स कुठलाही असो किंवा ग्रॅज्युएशन कुठलेही असो, इन्स्टंट तुम्हाला एकतर नोकरी किंवा व्यवसाय दोनच ऑप्शन ठेवले पाहिजेत बघा. तर काय आताच हे लॉकडाऊन, या सगळ्या परिस्थिती, नोकऱ्या कमी असणं, या सगळ्या गोष्टीचा जर विचार केला तर आपल्याला नोकरी मिळेल ती, कारण हातून जर आपण बसलो की नाही मला वेल सेटल जॉब पाहिजे पुण्यामध्ये, मुंबईमध्ये आणि डायरेक्ट मला मॅनेजरची पोस्ट पाहिजे, तर ह्या घडीला तर ते शक्य नाही. कारण आत्ताचा हा जो एक आपण म्हणतोय की सिच्युएशन आहे त्याच्यामध्ये स्ट्रगल हा सगळ्यात मोठा पॉइंट आहे. कारण तुम्ही व्यवसाय कोणताही करा, म्हणजे भले तुम्ही सेंद्रिय शेती करा, रासायनिक शेती करा किंवा तुमच्या घरचा एखादा व्यवसाय असतो, फक्त काय की तुम्हाला याच्यामधून पुढं, कारण नोकरीवरती फक्त अवलंबून राहणं इथून पुढे तुम्हाला शक्य होणार नाही. आणि जर नोकरी करायची असेल तर मग तुम्हाला एक तर एबीएम किंवा एमबीए करायला लागणार, त्यानंतर एमएससी पीएचडी करायला लागणार, मग तुम्ही कुठेतरी मग प्रोफेसर किंवा अशा पोस्ट, ती जी 3-4 वर्ष जी आपली व्हॅल्युएबल जाणार आहे, तर त्या ज्या तुमच्या काय आयडिया किंवा काय डिझाईन वगैरे असतील तर त्या व्यवसायामध्ये तुम्ही पुटफोर्थ करू शकताय. एक्झॅक्टली, अगदी कारण बरोबर आहे. मी ज्यावेळेस जॉब सोडला त्यावेळेस मला इन हँड 43 होता आणि एक्सपेन्सेस आणि वेगळे होते. फक्त काय की घरातल्या सगळ्यांचा सपोर्ट असल्या कारणानंच मला तो जॉब स्विच करता आला आणि पूर्ण वेळ शेती करता आली. बरोबर आहे. अगदी बरोबर आहे सर. पुनश्च एकदा जर विद्यार्थी मित्रांना काही अवांतर जरी शंका असतील, कारण हे करिअर ओरिएंटेड सुद्धा काउन्सिलिंग आहे, सोबतच तुम्हाला सेंद्रिय शेतीविषयी सुद्धा मार्गदर्शन आहे, जर काय असेल तर विचारावं. अन्यथा आपण जे दुसरं सत्र आहे आपण त्याकडे स्विच होऊया. जर काही शंका असतील विद्यार्थी मित्रांना तर त्यांनी हँड रेज करावं. आणि सर हे आपल्यापैकीच एक आहेत, ते स्वतः ऍग्रीकॉस आहेत, तर त्यामुळे ते आपल्या अडचणी पण समजू शकतात. डोंट हेजिटेट टू आस्क युअर डाऊट्स, काही प्रॉब्लेम नाही, कारण सगळेजण बॅक बेंच वर बसूनच आज इथपर्यंत तो प्रवास त्यांनी केलेला आहे. तर कोणाला असतील तर विचारावं. शक्यतो तर सर ऍज आपण बीएससी ऍग्री करूनच पुढे, आपल्याला माहिती आहे विद्यार्थी बरेचदा हेजिटेट करतात शंका वगैरे विचारायला. शेतकरी बांधव राहिले असते तर निश्चितच ते डायरेक्ट प्रश्न आणि जे कमर्शियल प्रश्न आहेत जे की ग्राउंड रियालिटीशी टच करतात असे प्रश्न विचारले असते. आता हे विद्यार्थी मित्र त्यांना एक मॉड्यूल टाईप, एक ट्रेनिंग टाईप असा कोर्स वाटतोय. ओके सर, अतिशय उत्कृष्ट. जर काय त्यांच्या शंका असतील माझा नंबर पण तुम्ही शेअर करा त्यांना, जर काय भविष्यात त्यांना काही शंका वाटल्या
ह्या भागात हा. जर सांगली कोल्हापूर या भागात जर ते काय कामानिमित्त आले तर त्यांना सांगा व्हिजिट द्या म्हणून. येस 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 प्लीज सर, तुमचा नंबर शेअर करा सर प्लीज. हॅलो, सांगा सर. हा सांगा सर. नंबर घ्या माझा. माझं नाव सचिन तानाजी येवले. नंबर सांगतो 8888 1585 53. अजून एक नंबर आहे 85 30 81 52 59. ओके. 88 88 15 85 53 आणि दुसरा आहे 85 30 81 52 59. हो बरोबर सर. ओके ओके. थँक्यू व्हेरी मच सर. आपण अतिशय आपल्या व्यस्त दैनंदिनीमधून आजच्या ह्या 10 दिवसीय प्रशिक्षण कार्यक्रमास उपस्थिती दर्शवली. सोबतच जे कृषी स्नातक पदवीतील जे विद्यार्थी आहेत त्यांना मार्गदर्शन केलं आणि शेवटी आपण जो युवा वर्गाला शेतीकडे वळण्याची जी अत्यंत गरज आहे याची सुद्धा आपण निकड व्यक्त केलेली आहे. आणि अत्यंत महत्वाचा जो सामाजिक बांधिलकी पुरुषांच्या खांद्याला खांदा लावून स्त्रियांनी सुद्धा आजच्या डेटला कृषी क्षेत्रामध्ये उतरणे काळाची गरज आहे. ते सुद्धा आपण इथे आपलं मत प्रतिपादित केलेलं आहे. आपल्या ह्या दिलेल्या अमूल्य वेळेसाठी आणि मार्गदर्शनाकरिता कृषी विज्ञान केंद्र बदनापूर द्वारे मी सहर्ष ऋण व्यक्त करतो सर. चालेल, ठेवू मग सर. येस येस थँक्यू व्हेरी मच सर. थँक्यू व्हेरी मच. ओके ओके थँक्यू सर. येस सर. आजचे हॅलो कांबळे मॅडम आवाज येतोय का? हो सर बोला. पालकर सर जॉईन झालेत का? हॅलो सर जॉईन होतात सर. पण त्यापूर्वी विद्यार्थ्यांसाठी काही महत्त्वाची सूचना. ओके द्या मॅडम. ओके. सर्व प्रशिक्षणार्थींना काही महत्त्वाच्या सूचना त्या अशा की आपले प्रशिक्षण वर्ग नक्कीच बीएससी ऍग्रिकल्चरचे आहेत का मला जरा खरंच शंका वाटते. कारण जेव्हा आम्ही ट्रेनिंग शेतकऱ्यांसोबत घेतो तर शेतकऱ्यांचे इतके प्रश्न असतात की आम्हाला त्यांना सांगावं लागतं की आता तुम्ही थांबा कारण आपल्याला दुसरं सत्र सुरू करायचं आहे. आणि जेव्हा इथे तुमची विद्यार्थी प्रशिक्षणार्थींची संख्या 120 119 पर्यंत जाते आणि फक्त एकच विद्यार्थी किंवा एकच प्रशिक्षणार्थी प्रश्न विचारतो म्हणजे याचा अर्थ एक होऊ शकतो की तुम्ही तुमच्या मॉड्यूल विषयी पण तेवढे सिरियस नाही आहात आणि तुमच्या ट्रेनिंग विषयी सुद्धा. दुसरी महत्वाची गोष्ट अशी की जेव्हा आपण एखादं ट्रेनिंग करतो तर फिजिकल प्रेझेन्स महत्वाचा नाही आहे. म्हणजे तुम्ही फक्त मीटिंग चालू करून द्याल आणि निघून जाल तर त्याही पेक्षा अत्यंत महत्वाचं आहे. कालही भूषण निकम सरांनी सांगितलं, आज येवले सरांनी सुद्धा सांगितलंय की जर तुम्हाला तुमचं ब्रँड तयार करायचं असेल तर त्यावेळी त्यांना मार्गदर्शन करणारं कुणीच नव्हतं. पण आज तुम्ही तुमच्या गुरुवर्यांना मानलं पाहिजे, प्रयत्न करतायत. आणि दुसरी महत्वाची गोष्ट की त्यांनी अप्रोच होऊन एका इन्स्टिट्यूट सोबत टायअप करून तुमच्यासाठी 10 दिवसीय प्रोग्राम ऑर्गनाईज करतायत. टोटल 25 पेक्षा अधिक शास्त्रज्ञ तुमच्यासाठी इथे आपण ऑनलाईन उपलब्ध केलेले असताना देखीलही तुमचा जो प्रतिसाद आहे तो समाधानकारक नाही आहे. मी अशी आशा करते की वन वे कम्युनिकेशन होण्यापेक्षा तुम्ही कृपया ट्रेनिंगचा चांगल्या पद्धतीने तुमच्या आत्ताच्या जीवनामध्ये आणि भविष्यात देखील एक उद्योजक म्हणून चांगली संधी उपलब्ध करून घेण्यासाठी त्याचा फायदा करून घ्याल अशी मी आशा व्यक्त करते. कारण मी कालपासून पाहते आपला पहिला प्रशिक्षणाचा पहिला दिवस होता तेव्हा देखील तुम्ही ज्या पद्धतीने या प्रशिक्षणामध्ये सहभागी व्हायला अपेक्षित होतं त्या पद्धतीने तुम्ही सहभागी होत नाही आहात. सर्टिफिकेट मिळणं किंवा न मिळणं म्हणजे प्रमाणपत्र मिळणं किंवा न मिळणं हा भाग दुसरा आहे. परंतु
असे ट्रेनिंग जर तुम्ही दुसऱ्या कोणत्या सेंटर मधून घेतलेत तर एका ट्रेनिंग करिता कमीत कमी 5,000 रुपये फीस तुम्हाला पेड करावी लागते. आणि ह्या सर्व गोष्टींची जी महत्व आहे ते तुम्हाला वेळ गेल्यावर कळू नये एवढंच मला वाटतं. तर पुनश्च एकदा सर्वांना मी हेच सांगेल की तुम्हाला उपस्थित राहा याकरिता विनंती करण्याची वेळ येऊ देऊ नका. सर्व प्रशिक्षणार्थींनी याची नोंद घ्या. तुमची सर्व उपस्थिती देखील नोंद केली जाणार आहे. अधिकचा वेळ न घेता दुसरं सत्र सुद्धा आपलं सुरू होईल. आणखी एक गोष्ट मला आवर्जून सांगायची इकडे की सर्वांना अशी शंका आहे की काही जे आपले सहभागी प्रशिक्षणार्थी आहेत ते अदर स्टेट मधून आपल्याला बिलॉंग्स करतात आणि आपल्याला जॉईन आहेत. तर त्या विद्यार्थ्यांनी सेशन जॉईन करा. सगळे सेशन संपल्यानंतर आपण बुकलेट पब्लिश करणार आहे जे मराठी आणि इंग्लिश दोन्हीही माध्यमांमध्ये राहणार आहे. म्हणजे तुम्हाला सर्व माहिती इंग्लिश मध्ये सुद्धा प्रोव्हाइड केली जाणार आहे. सो तुम्ही सर्व सत्र सर्व जे प्रशिक्षण आहेत वर्ग आहेत त्या प्रशिक्षणास वर्गास उपस्थित राहणं आवश्यक आहे. कदम सर कृपया आपण कार्यक्रमाची धन्यवाद. येस येस धन्यवाद धन्यवाद मॅडम. निश्चितच सर्व पुनश्च एकदा कृषी स्नातक पदवीतील जे फायनल इयरचे विद्यार्थी आहेत ज्यांना की हे असेल की जेव्हा तुम्ही ट्रेनिंग मध्ये अटेंटिव्ह राहता सोबतच जे प्रमुख वक्ते आहेत त्यांच्याशी तुम्ही हितगुज करणे गरजेचं आहे. तुमची शंका विचारणे सुद्धा तेवढेच गरजेचे आहे. आजच्या जे दुसऱ्या सत्रातील जे प्रमुख वक्ते आहेत श्रीयुत सचिन सूर्यकांत पालकर सर, मी यांचा थोडक्यात परिचय करून देतो. सरांची बीएससी जे आहे हे BSKV दापोली येथून BSc हॉर्टिकल्चर सरांनी केलेलं आहे. त्यानंतर MSc नवसारी ऍग्रिकल्चर युनिव्हर्सिटी गुजरात येथून त्यांनी त्यांचं जे आहे MSc ऍग्रिकल्चर केलेलं आहे. सरांनी जो MSc चा जो थिसिस आहे त्यांनी केळी या पिकावरती घन पद्धतीत लागवड या विषयावरती सरांनी शोध निबंध सादर केलेला आहे. सरांना सेंद्रिय प्रमाणीकरण तसेच सिनियर इन्स्पेक्टर असा एकूण 12 वर्ष कालावधीचा त्यातल्या त्यात नेदरलँड येथे हेड ऑफिस सर्टिफिकेशन एजन्सी मध्ये सरांना 5 वर्षाचा दीर्घ असा अनुभव आहे. सरांनी आजपर्यंत 10,000 पेक्षा जास्त सेंद्रिय शेतीला भेटी दिलेल्या आहेत आणि 100हून जास्त गटाचे प्रमाणीकरण, 50 प्रक्रिया शेती उद्योग व 20 ट्रेंडिंग युनिट इन्स्पेक्शन व 600 पेक्षा जास्त शेतकऱ्यांच्या सेंद्रिय शेतीवर मार्गदर्शन सरांनी केलेलं आहे. सॅप ॲग्रो सर्व्हिसेस हे 12 ऑक्टोबर 2013 रोजी एक सल्लागार फर्मची स्थापना केलेली आहे व इतर अनुभवामध्ये सरांना वर्ल्ड ट्रेड सेंटर मुंबई येथे सेंद्रिय शेती प्रक्रिया विषयावरती गेस्ट लेक्चरर म्हणून सरांनी काम पाहिलेलं आहे. तसेच परभणी, दापोली, नवसारी व जेवढेही कृषी विद्यापीठ आहेत या सर्व ठिकाणी सर ऍज अ गेस्ट स्पीकर म्हणून उपस्थित असतात. असे बहुआयामी व प्रचितीत असणारे आजचे जे स्पीकर आहेत श्रीयुत सचिन पालकर सर आज आपल्याला मार्गदर्शन करणार आहेत. तर मी अधिकचा वेळ न घेता मी पालकर सरांना विनंती करतो की त्यांनी उपस्थित विद्यार्थ्यांना मार्गदर्शन करा. पालकर सर प्लीज. थँक्यू सर माझं इंट्रोडक्शन दिल्याबद्दल. माझी पीपीटी दिसते का? कॅन यू सी माय प्रेझेंटेशन? हो सर. येस सर. ओके. तर सर्वप्रथम भारतीय स्वातंत्र्याचे अमृत महोत्सवी वर्ष तसेच वसंतराव नाईक मराठवाडा कृषी विद्यापीठ परभणीच्या सुवर्ण जयंती महोत्सवाचे औचित्य साधून KVK बदनापूर यांनी आपल्याला सेंद्रिय शेतीचे वाढते महत्व आणि जी आता काळाची गरज आहे सेंद्रिय शेती त्यामधली जर अडचणी लक्षात घेता जे काही आपल्याला सेंद्रिय शेतकऱ्यांच्या मुलांसाठी आपल्याला हे ट्रेनिंग सेशन ठेवलं आहे त्याचं मी खरंच त्यांना आभार मानतो. त्यामध्ये आपण सेंद्रिय शेतकऱ्यांना ॲडव्हान्सेस इन ऑर्गॅनिक फार्मिंग प्रोडक्शन टेक्नॉलॉजी इन यूथ इन ॲग्रिकल्चर त्याच्यावर रिलेटेड माझी प्रेझेंटेशन असणार आहे. प्रेझेंटेशन हे पूर्ण इंग्लिश मधून आहे पण तरी पण आपण मराठी कम इंग्लिश असं दोन्ही मध्ये आपण ते संवाद साधण्याचा प्रयत्न करणार आहोत. तर मला जो टॉपिक दिलेला आहे त्या टॉपिक मध्ये आहे की ऑर्गॅनिक ॲग्रिकल्चर, फूड सिक्युरिटी, फूड सेफ्टी अँड क्वालिटी ऑफ ऑर्गॅनिकली प्रोड्यूस फूड या विषयावर आपण बोलणार आहोत. तर माझी वेबसाईट आहे www.sapagro.in. हा माझा कॉन्टॅक्ट नंबर आहे.
So what are the topics we are going to cover in this organic farming? We will see one by one. Introduction on organic farming. Is our food is safe? Side effects on pesticides on our body. What is organic farming and what are their principles? Scope of organic farming. Growth and future trends. Category of certification. What are the food safety rules to be established in food processing? Then business and job opportunities in organic farming. Feedback on your Google review link, question and answer. We will see one by one everything. So what are the reasons that we are going to start? We are going to back to the nature and start the organic farming. We lost our soil fertility. Our water sources get contaminated. Soil erosion, जमिनीची धूप होते, excessive use of pesticides, weedicides and herbicides. Loss of biodiversity. We are lost many flora and fauna nearby our areas due to use of heavy pesticides, threatening to the indigenous seeds and animal breeds and their species. So we are lost our indigenous seeds also. So we have to make a organic seed or organic or indigenous seed bank. Contamination of food is happening. That's why we have to start the organic farming. So why organic food? Why to start the organic food, eating the organic food? People wants people wants a healthy lifestyle, food without adulteration. There are a lot of adulteration is going on in a food. Use of traditional seeds and safe food concept is coming in urban areas to understand the who is the growing our organic farmer. So safe food concept is coming up. So these are the real side effect on pesticide. You can see that there are the trade names on the left hand side, and there is a long term effects on our body like cancer, like leukemia, cancer, then cancer causing agents, male sterility, and there are a lot of happening due to this chemical pesticides. So damages the nervous system also, lung scarring, nervous system damage, and so many. These are the another slide with the what are the fruits and vegetables. They are using the majorly such kind of pesticides in the foods. So there are a lot of side effect on our body. These are the certain names which are the chemical use in cure their pests and diseases. So my question is our food is safe? There are a lot of adulteration is going on, harmful fertilizers, then chemical fertilizers using polluting agents, excessive use of polishing, processing, refining, chemical fertilizer has been used, GM, genetically modified BT seeds are come up. So in this way, our food is not safe. What we are eating is not totally safe. So what to do for this? What do you mean GMO? GMO is a genetically modified organisms which is not allowed in organic farming. If you can see in a picture in tomato, GM tomato, the fish gene has been inserted and it is called as GMO tomato. So such kind of things has been very harmful for our body because we don't know after eating such kind of tomato what happened after 5 years in our DNA structure. So it is very harmful. So that's why India is banned for GMO. Only cotton is introduced in India as a GMO, and still there are certain trials going on tomato, brinjal, bitter gourd also to bring the GMO in India also. So still it is banned in India. So in year 1972, creation of IFOM. So there is in 1970, the actual organic farming movement starts. The name of this IFOM is the International Federation of Organic Agriculture Movement, and their head office in Germany, and they are working on the organic agriculture principles. So more details, you can just write down the IFOM and you can Google it. So you can get a lot of information on the IFOM website. You just type the IFOM. So what are those principles of organic farming? We have to see the health, ecology, fairness, and care. So we will see one by one. Principle of health. Organic agriculture should sustain and enhance the health of a soil, plant, animal, human being, and planet as a one and individuals. So you have to see the health of each and every live species on your earth. Then principles of ecology.
Organic agriculture should be based on the living ecological systems and their cycles. Work with them, emulate them, and help to sustain them. There are a lot of biodiversity available in our soil, microflora, and near the surroundings. So we have to see you have to conserve such kind of ecological systems and their live organisms. Then principle of fairness. Organic agriculture should be built on the relationship that ensure the fairness and regard to the common environment and life opportunities. There should be a fair justification to getting the right price to the farmer, right fair approach to the environment. There should not be harmful on a impact on the environment. So that we have to start the organic farming. Then principle of care. Organic agriculture should be managed in a precautionary and responsible manner to protect the health and well-being of the current and future generation. What we are going to do and give the future generation? Is it a loss of our soil fertility? Bad environment? No. So that's why we have to take care of our environment and give the best to our next future generation, to our children. Then soil health problems. So soil become alkaline, the pH become alkaline in nature. Reduce the organic carbon content, less than 0.30% is majorly in our India. Imbalanced nutrition, soil erosion, soil, air and water pollution is also happening. So that's why there are a lot of problems are created due to this use of organic fertilizers and pesticides and weedicides. So what do you mean by organic farming? We will see one by one. Free from any chemical fertilizers, free from any chemical pesticides, use of on-farm inputs, use of biofertilizers, use of organic approved inputs. Those are organic certified inputs has to be used, which is to be certified. That is called as organic approved inputs. This is the major definition of organic farming. Mota mota. It's a big thing. Then what do you mean by biofertilizers? Biofertilizers are the substances that contains microorganisms which added to the soil or seed treatment to increase its fertility and promotes the plant growth. So this is the we call as biofertilizers. So it is comprised of living organism which include mycorrhizal fungi, blue-green algae, and some beneficial bacteria. So these are some examples and photographs of different biofertilizers such as azotobacter, rhizobium, azospirillum. These above three are using for nitrogen fixation in the soil. Then other are blue-green algae, phosphate soluble bacteria. So these are some examples. So any crop, what you need any crop to grow. So major primary nutrients are nitrogen, phosphorus, potassium, then water, oxygen, carbon dioxide. Then there are secondary nutrients like calcium, magnesium, sulfur, then other micronutrients like boron, zinc, ferrous, molybdenum, and chlorine. These are the things has to be required to grow any plant crop. So what are the seasons? So majorly people are asking, we can grow any crop anytime. So say no. So there is a Kharif season which is start from June to September. In major Konkan areas, there are rice cultivation is going on in Kharif season. In Rabi season, we can grow many of vegetables like cruciferous vegetables and oil seeds from October to January. Then summer, again we can grow certain types of annual vegetables also from February to May. These are the season is very important and their starting period. So to reduce the impact of pest and disease, we have to sowing is to be done in early time. Okay, so APEDA is the Agriculture and Process Food Products Development Authority of India. In India, APEDA is the secretariat for NPOP. So there are 30 certification bodies working in India who certifies the organic farming certification and their process. So you can visit the website www.apeda.gov.in and you can get all the listed certification bodies working in India. There are a lot of job opportunities in such kind of certification bodies. So we will discuss in a later stage. So standard boosts the business. Whenever you qualify on a certain level, you have a degree or you have a master degree,
you have MBA degree. So according to you get the job opportunities in a fair manner and you get the proper package. So that's why whenever you start your organic farming, you should have a organic certification. So what is that program is called as NPOP, National Program for Organic Production. This is the India Organic logo and it should be depicted on their organic label. Then only we claim as a organic produce. This is a standard copy which is available on the APEDA website. You can go to the APEDA website and you can download it. So this is the standard copy written by APEDA and National Accreditation Committee also, NAV. So what are the fertilizers you can use in organic farming? FI means farmyard manure, शेणखत त्याला आपण म्हणतो. Then vermicompost, they have different nitrogen, phosphorus and potassium percentage in that content. Then poultry manure we can use, sheep manure, neem cake. There are different cake available in the market, groundnut cake, compost, then fish manure, currants cake, and then coconut cake. These are the things we can use in organic farming. So what are the green manures crop like taak, dhencha, ghevda, barsim, cowpea, moog, and gliricidia? These are the things can be used in organic farming. So everybody knows that Sikkim declared as an organic state in 18 January 18 January 2016, followed by Meghalaya, Mizoram, Kerala under the process of 100% land conversion into organic farming. And this is a historical declaration taken by their chief minister of Sikkim, Shri Pawan Kumar Chamling, made the historic declaration in 2003. And after that, 2016, that the whole state become an organic state. So we are very much proud that India, one of the state, become a 100% organic. So in India, what are the other states we are coming into the organic farming? Sikkim is 100% organic. After that, Mizoram, then Madhya Pradesh, Rajasthan, Goa, Kerala, and Karnataka. These are the states become working on this their platform to become 100% organic shortly. So what are the major organic producing countries like Australia, Argentina, USA, China, Spain, Italy, France, Germany, Brazil, and India. These are the major producing countries. So we will see some figures. So what are the total area has been certified under the organic farming as per NPOP? There are 27.45 lakh tons area has been certified. In this total area is 42.32 lakh hectares certified. In between 22.99 hectare area NPOP certified. And there are some PGS farmer, which is a local certification. We call it PGS, Participatory Guarantee System. There also around 15 lakh farmers has been certified under the certification. So these are the domestic market figure. The domestic market is growing by 25%, and there is a huge opportunity and business plus job opportunity in various sectors, various related to these projects and their companies, their manufacturers, processors, and marketing opportunities available. And so that you can start the so there is a direct consumer picking. People wants to be in a home deliver pattern. So there are a lot of fruits and vegetables has to be home delivered in organic farming methods. So there is a direct contact between the farmer to the customer. You can start the direct delivery from farm consumer to the table. So vegetables and fruits are very much fast catching up in the Mumbai area or near the city areas. There are a lot of people. There are other people growing the vegetables in nearby railway track and all. It is very harmful for our body. Even it's a heavy metals contained in the body. So that's why we know our farmer who is growing the organically vegetables and fruits. And COVID situation, everybody is suffering from this COVID-19 and pandemic gives the things to we have to start eating the organic things. What are our grandfathers and grandmothers are eating? We have to go to the back to the nature. We have to go 50 years back before the green revolution. What we are eating? We have to eat the millets, jowar, bajra, nachni. So we have to start the containing high fiber contents. And if everybody's immunity is strong, then only we can survive. So that is the things we are learned from the COVID-19. Okay. So you can see there are certain figures. There are a lot of meat, milk, and poultry sector also coming as a livestock under organic certification. There is a huge scope for poultry farming. There are very
only 3 vendors under the organic certificate. So you can start your organic eggs production and you can supply to all. Why I'm telling you, in a COVID situation, those are into hospitals, they are eating the daily protein source as a organic eggs or whatever the available the eggs. So there is a loophole, or there is a big gap between the to start such kind of new projects, new common innovation in a organic poultry or organic egg production. So these are some export markets. So right now the total export market is 8,500 crore. Out of that, export share is 5,000 crore. So there is also a lot of scope in export also, but we need a quantity, we need a container size quantity, then only we can start the export. We can focus on domestic market first, and if there is a demand for export, we can start the export also. These are the domestic figures. There is a lot of demand for organic sugar, then organic jaggery powder, rice, wheat and wheat flour, pulses, and especially fresh fruits and vegetables. There is a lot of demand for domestic markets. So you can concentrate on these products which are the regular required to the customers, and you can repack your as per the customer demand, and you can definitely grow in organic farming produce. So what are the crops we can grow in organic? Like a fruit crops, we can grow mango, banana, coconut, lemons, oranges, santra, custard apple. In oilseed, we can grow groundnut, sesame, soybean, sunflower, and all other types of oilseed also. Spices like turmeric, ginger, garlic, black pepper, ajwain, and cinnamon. All type of vegetables like palak, okra, tomato, beet, cucurbiet, gourds, and pumpkin also we can grow in organic farming. So what are the future trends? There is a immunity boosting products like COVID-19, turmeric, spices, medicinal herbs have a lot of demand. The plant-based nutraceuticals. Now plant-based nutraceutical means what? Dietary fiber, probiotics, prebiotics and probiotics. Other different type of herbal and natural foods are available in the market. So there is a lot of demand for such kind of nutraceutical products also. Vegan supplement or protein source, omega-3 like jackfruit powder, then omega-3 like organic eggs or local eggs. There is a lot of demand. Millets. From the millets, you can make a noodles, you can make some processing and cake mix, multiple flavor honey. There are a lot of demand for millets also. There are new concepts come up like organic restaurants. There are the few restaurants coming in metropolitan cities. They need an organic source, produce, and social gathering also. They need a demand for such kind of foods. Ready to eat fruit, and they have more shelf life. For example, we can't eat the mango throughout the season, throughout the year. So you can prepare a mango pulp, you can make a jam, and there are other mango leather. There are a lot of things can be prepared. Now cosmetic industry also demand for organic certified aloe vera, spirulina, moringa, fruits, lemons, avla. You can see there are a lot of face wash available in the market with fruit flavor, or maybe a vegetable, or maybe a medicinal flavor. So there is a lot of demand for cosmetic industry. So you have to find out such industry, and you can do the tie-up, and you can grow the aloe vera, moringa, and whatever the lemons as per their requirements. You can start the contract farming also. So what is a misconception in organic farming? Their organic certification process is more complicated and expensive and tedious job. So I say no. It's a very simplest process, and we have to maintain the data and record. That's it. And second misconception is you get a double price for organic produce. So no. So I say no, because everybody wants to save the money. So people can definitely pay you 20 to 30 rupees or 10 to 15 rupees more what you produce as organic, definitely. So you can catch the more and bigger market out the for this produce. Instead of giving the double price, you can negotiate with the middle price range between. You can see what is your production cost, and then you can keep your 15 to 20% profit, and you can sell it into market. You get a definitely a good demand in the market. So every year 20 to 25% market growth is there for organic produce. This is the India's right now is the 8th in the terms of world's organic agricultural land, and we are into first in terms of total number of producers, because we have fragmented land, we have more number of farmers. That's why as per APIDA 2020 data, we are in first in organic production in India.
So we have done one survey to the metropolitan city like Mumbai, Delhi, Ahmedabad, Hyderabad, Chandigarh, and Indore. There are at least 2 to 4 products organic certified, like fruits, vegetables, and some kinds of millets and rice. They are started eating organic. They are not 100% converted to the organic, but because of non-availability of the products. So at least 2 to 4 products are there already start consuming organic produce. So that is our survey. 50% from the more family, they are eating start the organic produce items in their daily need. So what we can check during the picking up from the organic market. So does that brand have a farming background? Is the product is organic certified? Whether their certificate number has been depicted on the label or not. On organic level, you can see there is name of certification bodies there or not. License number, organic logo, NPOP logo, batch number, expiry date, time, year of production. Everything you have to see on the that label. Then only you can confirm that it is organically produced. In the market, there are a lot of people and farmers are saying we are organic, but they don't have certificate. So without certification, it can't claim and we can't believe on the as a organic. So certification is must, and this is given by APEDA and third-party certification. So what are the components of organic farming? We do green leaf manuring, then vermicompost, crop rotation. We do biological management, control of pest and diseases. We use animal husbandry, then biofertilizers, and different manures prepared on the farm. These are the components of organic farming. So what are the things we can do on an organic fertilizer on the farm? We prepare the compost, we prepare vermicompost. We also we can rear the cows on the farm, and we can have dried cow manure that we call as farm yard manure, FYM. Neem and castor cake, Jivamrut, we can prepare Jivamrut. You can just Google it and you can get the procedure of Jivamrut and Panchagavya. So you can make a fertilizer, such kind of fertilizer on the farm when you start the organic farming. Then if you want to start your own processor, so FSSI, all the food business operator, you should have FSSI license. It is a mandatory. Then what are the scope in organic processing unit? You can start your own organic trading. You can sell organic farm fresh produce to the consumer product from direct farm to consumer. You can start processing and manufacture certain products, and you can do some innovation product and you can sell it. Supply of organic certified to the raw material processing industry, like a cosmetic industry or maybe a big manufacturer company or a big brand. So you can start their supplying their raw material as per their requirement. You can do the contract farming also. You can start processing and manufacturing. In that, you can start ready to eat product. You can type all types of ready to eat products. Nowadays, there are a concept coming as superfood. Moringa powders considered as a superfood. Quinoa seeds, green tea. This is also you can start the processing of some kind of processing you can do and start the increase their shelf life. And cosmetics. So what are the 4 safety rules? So in the COVID situation, we are every day we are cleaning the hand time to time. We are using the hand wash. We are using the sanitizer. So cleaning is very important. Wash your hands, utensils, surfaces, separate. Don't cross contaminate with the any chemical vegetables or chemicals. So you have to use the separation between the organic produce and organic processing also. Use separate cutting boards, plates from the fruits, poultry, moods, seafoods, and eggs. So you have to make a separation during the processing. If you are processing in a same platform, you have to separate it out with the 2 different machines. Cook in a right temperature, killing the bacteria to the 105 to 121 degrees centigrade. This is the most important thing to increase their shelf life. Then otherwise you can refrigerate and freeze food properly to the for perishable foods within the 2 hours it will be there. So there will be a -5 degrees centigrade. So in this way there are a lot of things as to do as a food safety and to maximize their shelf life as a process product. What are the key points to start the processing units? Food safety plan has to be established. That is called as hazard analysis control critical point, hazard HACCP plan. Quality should be assured from the raw material. That is most important thing. Organic processing related training of each member and processing workers should be carried out. Traceability of the product from the farm to the table.
There should be a proper traceability from which farm your product is coming and how the manufacturing is the batch number and how you can going to the finished product. These are the key points to start the any processing unit. Then what are the opportunities in pandemic? COVID-19 has forced consumer to be more aware on what to eat and what not to eat. Demand and supply gap. There is a fast growing and gap unfulfilled is unfulfilled. There are a lot of demand from organically certified fruits and vegetables in the metropolitan cities. There is a higher acceptance level. Now the acceptance level is increased if organic certified and authentically organic produces you are supplying. That is most important. Organic is on boom in the market right now because everybody wants to eat the safe food. That is the organic food. So what are the growth reasons has come up in the organic farming? Digital literacies, everybody using the WhatsApp, everybody using their smart mobile phone and e-commerce platform. There are a lot of things has been come on online selling. So that digital literacy has come. There are a lot of posts are coming on Facebook, WhatsApp, Instagram. So people are literate doing what to eat, what not to eat, and all other things. So consumer expenditure on health and wellness product has been increased. People want to more expending on their health related, solving their issues and wellness. Indian consumer have started attention given to the what is the nutrient content, what is the quality of food, what we are purchased from the market. That's the most important. Hence, people they don't have mind to pay extra 10 to 20 rupees to get the quality food and nutriently qualified food. So we need a different kinds of certification like ISO 22000, HACCP certification, organic certification. So if you can see there are different logos on the product, people are there more acceptance level to take that product. I will see how you start the organic farming. So you need a training from the expert to how to start the organic farming. Selection of the site is very important. Sources of water, as we need water, obviously the agriculture also needs a water. So sources of water should be there. Availability of the labor and electricity must be there on the farm. Mechanical equipments like you have to purchase the power tiller, tractor, drip irrigation facilities, venturi and everything. You have to make sure the mechanical equipment should be there. Then qualified technical staff should be there, and the marketing channel, how you can market your product before start the organic farming. That is most important. We will see how you start the organic farming. You have taken the land and now you have to start the organic farming on the farm. So soil testing is very mandatory. When you go to the doctor and you have fever, so what doctor says, doctor will test the blood and then he will conclude that whether it is a malaria or dengue, and according to they will suggest the medicine. So here soil testing also mandatory. Then only we come to know what are the things has been lacking in your soil, what is the major nutrients available in the soil, what is the soil pH, what is the organic carbon content of your soil. Then only we can recommend the organic fertilizer. So soil testing is very mandatory. Fencing of the farm for protection from the enemies, other cattle, that is also very important. Fencing is important. Water bodies should be there on the farm. You have to find the market first to get the organic produce product. You have to find the market, what is the requirement. So according to you have to start the planning as per market demand. Then you have to start the execution on from the sourcing the organic seeds, organic fertilizer preparation on the farm, sourcing organic fertilizer. Those are approved from the market as per certified organic approved, and timely control of pests and diseases. These are the major things you have to look out to successful run an organic farm. Then harvest of the produce, sorting, grading, packing in an attractive packing manner. People are eating by eggs. People are eating by eyes first, and then will purchase the product. So their packing should be a very attractive to attract the customer. So these are the some brands under organic, like companies like Organic India, Eco Farms, Morarka, then Srestra, Fab India, Ecotopri, Just Organic, then Christian Organics, Organic Tatwa, Tito's, Ecolife, Pure and Sure Pada. So those are bold name of the companies. Those are my clients for certification related work or maybe a training related work. So customer trust is very important in organic farming. So don't lose the trust. Build up trust on the customer.
So this is a Javik Bharat logo, which is come up recently for domestic market. So those are certified as per NPOP or maybe a PGS certified. This Javik Bharat logo is compulsory. Then there are certain exhibitions happening in for organic producer, manufacturer, exporters, trader, and processors. So this is the last year exhibition Biofac India in 28th to 30th October in 2021 in Greater Noida, New Delhi. So you can search on Biofac India and you get the recent update from the when the exhibitions come up, and it's a free. You have to only go to and visit the such kind of exhibitions. So this is some supply chain. We have to supply chain in case of supply chain in organic farming. You have to certify your organic farm, maybe a group farming. This is a processor, then trader and export. So each and every chain link should be there to certify the organic things. Then only we can claim as a organic. These are the different kinds of certification like individual farmer, grower group, processing unit, trading unit for export, wild collection, then animal husbandry, aquaculture, beekeeping, and input approval. That is fertilizer, organic fertilizer certification. So these are the things of different categories of certification. These are the process when we start the organic farming certification. We have to fill the application form. Then they get the offer letter, they get the invoice. Once we paid certain amount, they will sign our contract as an inspection contract. They plan the audit on a particular date. Before that, we have to start the documentation on the farm, like farmer diary, farm map, crop map, and other document. What do you do from the start, from the farming to the harvest? So each and every things has to be documented on the farm in a farmer diary. Then they will carry out the inspection. They do the farm site visit. They check all the farm sites on a different location, if any. They will check the record. Then inspector will submit the report, and if any non-conformity is there, he will give the audit summary, and the certification decision comes. So this is the whole process, take around 1.5 months to get the organic certificate on a first year in conversion. So Apeta developed one Tracenet. Tracenet is one of the name of the software in organic farming. Whenever you register with the certification body, you get a unique user ID and password on your email or your mobile number. So you have to enter all the data on the farm on this Tracenet. And your certificate also issued from the Tracenet only. Okay, so you can add on a Tracenet, you can add your name, survey number, total area, cropping pattern, yield estimate, your GPS system, your global position system of your farm. And if any grower group, then you can make an internal inspection report over there. What are the external inspection, non-conformity, yield estimate, or if any non-conform lines has been found in a internal inspection. So these are the things has to be filled up on a Tracenet. So what do you mean by conversion period? The conversion period is the time between the start the organic management and the certification of a crop as organic. In between, when you stop your chemical fertilizer and chemical pesticide use on the farm to start the organic farming and to getting the certificate as organic. So that is the gap between this period is called as conversion period. Now we will see how much is the conversion period for any crop. So there is a 24-month required, like annual crops like vegetables, cereals, grain, pulses, jowar, rice, wheat. To get the organic certificate, 24 months, 2 years required. And like perennial crop like mango, cashew, coconut, it gets the 36 months required to get the certificate organic. So first year you get a first year conversion in one producer of organic agriculture in process of conversion, NPOP standard, you get a first year certificate as a IC1. Then second year you get IC2. Third year you get IC3, and then your fruit crop will be organic certified. After 2 years, your vegetable and grain pulses will be certified as organic. So this is a mandatory conversion period and given in an NPOP standard. So these are the documents required for any farm to start the farm certification. You have to give the survey number. If there any legal document of your firm or any name of your firm, Aadhaar card, Udyog Aadhaar card, PAN card, and your passport size 2 photographs is required to fill the application form. You have to mention the crop details, area under the crop, main crop, intercrop, and their yield estimate. These are the documents. These are the data to be filled on the application.
Now, organic farming practices. We have to do the mulching. Mulching is the process of covering the topsoil with the plant material such as leaves, grass, twigs, then crop residue, straw, or maybe a plastic mulch. So the mulching is the very most important thing in organic farming to avoid the grasses, to avoid the control of weeds and maintain the soil temperature. Then composting. You can collect the dry waste on your farm and start composting by your own techniques, making the compost on the farm to reduce the and procure the organic certified fertilizer from outside. You can start your vermicomposting, use of vermiculture, and you can start vermicomposting on your farm. So this is the example of our Orissa project, NGM Orissa. So we are growing there with plastic mulch. We are growing moringa over there for leaf, moringa leaf powder. We have started moringa leaf powder production over there. This is the team over there. So every month I'm going for 4 days, and we are doing consultancy for 4 acres, 100-acre of farm. So out of that, they're growing 25 acres in moringa. So we are using all the technologies which can be reduce the farm expenses and farm labor. We can save the farm labor also. So what are the other methods we can use? We can use main crop, intercrop, multiple cropping systems, cover crops, and in this way you have to do the multiple things in organic farming. So you cannot rely on one crop because one crop, main crop, intercrop, and you can get the benefit from each and every crop. So burning of organic matter is not allowed in organic farming. So you cannot burn anything on the farm. Why? There will be a soil microbes and has been destroyed, their colonies, their biodiversity. That's why burning is not allowed. Better than we have to start the composting on farm itself. Then industrial wastewater, then other wastewater, nitrogen fertilizer is not allowed in organic farming. Then how we can control the pest and disease? There are a lot of technology comes and pheromone traps. Instead of spraying, you can use the pheromone traps. There are a lot of predators available in the market to eat the harmful insects. Light trap can be used. Different botanicals we can use, prepare on the farm using cow urine and ferment them on the farm, and you can make a botanical extract. And most important is the resistant varieties. Those are our local seeds you have to use to. They have more resistant power to control pest and disease. So in this way, in organic farming, we can control the pest and diseases in a different using the techniques. This is some small example. This is a sugarcane area in Belgaum. So we have found that this is the humni, or this is we called as white grub. There is a major problem. They're eating the roots and damage the whole production. So we use the metarhizium treatment and we get the best result out of it. So such kind of things you can take a knowledge and acquire it, and you can implement it. Even you can start such kind of consulting on the farm also, and you can start your agro center also. So these are some beneficial insects: Chrysoporella, ladybird beetle. Tobacco tea is prohibited. Only the things that the certification, the restricts is the only tobacco tea. Tobacco extract is not used in dashaparni or whatever you prepare on the farm. So that is prohibited. Inspection is very strict. Whatever the compliance is compliance. What is not compliance is a non-compliance. Then they will review the farm inspection. They have a secondary review. Then their certification committee sit for a decision and have a certification. From the test site, the certificate can be issued. If you want to export it, then enable accredited labs. You have to test the soil and product, and then test for heavy metals and residue, and then you can export. The validity of the certificate is only 1 year. It may be a production, processing, or maybe a trading. Validity of the certificate is 1 year, and it's a renewal is a continuous process. So you can renew every year. This is a copy of certificate from Navsari Agriculture University. They have developed their own farm with certified as a model organic farm. So you can visit such kind of farm also. So such kind of university also develop their own farming. So we'll see some repacking requirements. What kind of marketing channel you can start? If you want to start the fresh and non-perishable product, how to select the vendor is very important. Key points to be checked before the vendor selection, whether vendor is your organic certified or not, whether they have an organic scope certificate or not. These are the things you have to check.
whether that product you're procuring from them, it is to be included in the scope certificate. What kind of quality checkpoints? Can you order some sample and check the quality? Then only you can order the things. Then what is your repacking unit? Maybe a 500 gram, maybe a 1 kg, or maybe a 2 kg. So that there should be a Ziploc bags as per customer requirement. You can start. People want easy to open up and easy to close up. So there is a Ziploc bag is coming up. How you can maintain your repacking area with quantity, then selection, hygiene condition should be there. How much is the operation area? These are the things has to be considered when you start your repacking or your own branding of the product. This is the ideal example of label. You can see there is an NQP logo, there is a USDA logo, then European country logo. There is a nutritional facts you can see in a table. Then there is a barcode, date of manufacturing, batch number, quantity. They are written 100% organic because it's a USDA certified. Then you can see right hand side FSSI number is there. Method of preparation, what are the ingredient has been used, customer care number, and their marketing channels, what are the things other can be sold. So each and everything has been there. This is the ideal example of organic label. So once you go to the market, if you can comply with all, you can see all these things on a right place, then only we can see as a this is the organic masala paste. So this is the Bandra market. This is one of the farmer from Nasik. We are majorly going this organic market in every Sunday on Mumbai. This is the some crowd in every Sunday in the organic market in Bandra. So what is the future prospect? Tie-up for organic farmers group and FPO for organic certification. As per demand in the market, production and planning is very important. Extensive market survey and update on new products, so that you have to visit such kind of exhibitions and other things. You have to meet the new people, meet the new industry people. Those are into organic farming. So you have to develop your innovative products like healthy snacks, pickles, sevia or chutney, ready to eat, cook idli mix. People don't have time to prepare it. So you can make a ready-made chutneys and ready-made idli mix, premix. Then people have easy to make, prepare on the home. So such kind of innovative product has to be prepared. Then marketing strategy. You should have your e-commerce website. Now everything is online. So you can start your selling the product on online also. For example, we have own website and there are a lot of inquiries coming from the website. So people are searching in Google. Then Facebook Live, you can start your posting on Facebook, then Instagram. You can start paid campaign. Using the hashtag is very important. Instagram, small short videos, you can post. So in this way, you can start your marketing. And you can start offers. People like offers and discounts. If you have 5%, 10%, 20%, people go there only. So there should be a discount and offers from a weekend sale. And lastly is the email marketing, because continuously sending the 15 days interval or monthly interval email to the customers. Then consumer level challenges. Lack of awareness among the consumers, such as organic or organic certified, natural, residue free. So you can make awareness on this such kind of consumers. So what is organic and what is natural? Then high cost of organic products. So definitely no, we can reduce the price and we can make a volume of our market and we can make a industry player. Limited availability of the organic food products. So you can survey the such thing, what are the not available in the market, you can start growing them and you can make a you can become a player. So what is the constraint from the farmer side? There is a reduction in yield initially 1 to 3 years, definitely 10 to 20% to 30%. So lack of technical support and market information. So third party certification cost also more for 1 to 3 acre area. Lack of information on organic certified inputs, fertilizers and bioagents. So there are a lot of things has been not available in the current scenario, but okay, but there are the lot of things available on the Google and you can search it and you get a lot of information from them and you can contact them and you can ask the certification. Now this is a very important thing. So what are the job opportunity and business opportunity available in organic farming? So once you get the training from the expert, you can become an organic farm manager. You can maintain the farm. You can do planning. You can do how you can control the pest and diseases, how the use of nutrient in a different level, different time. You can become an organic inspector from the certification body. You can become a evaluator from the certification body. If any group farming project, you can become an ICS manager.
operational manager, processing unit manager, marketing manager, salesperson, organic input salesperson. There are a lot of opportunities in the job in organic farming. Then if you want to start your own business, then you can start your own organic market. I have seen some products. You can start your organic market in your area. Supply of inputs on preparation on farm like Jivamruta, Panchagape. You can prepare and you can supply to the farmers. Or there are so many things has to be supplied to the farmers. Those are not ready to prepare on the farm. You can start exclusive organic agro centers, exporters, then trader. You can start your own supermarket or sell online on an e-commerce platform. You can start your organic goshala or organic milk and ghee production. There is a lot of demand for such kind of organic A2 milk and ghee, which is organically certified. Then organic eggs, poultry production, you can also start. Organic dal making unit, flour making unit, like besan, wheat flour, etc. That can be possible. Then you can become an organic processor also. Organic honey producer, goshala, even organic honey also have a good demand. So there are a lot of opportunities in the organic sector, in a business as well as in a job opportunities. So right now I have 4.8 Google ranking with 182 people are writing about me. Definitely this is the session is very helpful for you. So you also, I will share the link to give the Google reviews, each and everyone, how you like this session, what is the name of the trainer, then what you learn from the organic farming, what are the things has been done, and can you recommend SAP Agro Services for such kind of training. So you can scan this QR code and you can give the Google reviews. I will also share the link of review to the ma'am or sir, Rahul sir. So you can write about how you come to know about organic farming knowledge, depth of the knowledge of the trainer, what you learn from the organic farming, and can you recommend SAP Agro Services. So this is my contact number and my website. Thank you for your time. And if any question, we can start some question. Yes. You can scan this QR code. काय प्रश्न असेल तर विचारा. Any question? धन्यवाद सर. अतिशय उत्कृष्ट पद्धतीने आणि सविस्तर असं आपलं आजचं हे मार्गदर्शन होतं. उपस्थित जे विद्यार्थी मित्र आहेत त्यांना जर आजच्या सरांच्या विवेचनाविषयी काही जर डाऊट्स असतील तर प्लीज त्यांनी हँड रेज करावं किंवा चॅट बॉक्स मध्ये प्रश्न टाकावा किंवा स्वतःला अनम्यूट करू शकता. जो सर्वात महत्वाचा मुद्दा जो असतो सेंद्रिय शेतीमध्ये ते म्हणजे प्रमाणीकरण आणि ते कशा पद्धतीचं आहे, त्याच्या मिसकन्सेप्शन काय काय आहेत याबाबत सरांनी अतिशय विस्तृत असं आपल्याला मार्गदर्शन केलेलं आहे. तर जे विद्यार्थी मित्र आजच्या या ट्रेनिंग सेशन मध्ये जॉईन आहेत, जर त्यांना काही शंका वगैरे असतील तर त्यांनी ते विचारावेत. ओके. शक्यतो सर आपण अतिशय व्यवस्थित असं एक्सप्लेनेशन दिल्याने कदाचित विद्यार्थ्यांना शंका नसावेत असं हा मी प्राथमिक अंदाज घेतो. व ज्या पद्धतीनं आपण आजचे मार्गदर्शन केलेलं आहे त्याबद्दल सर्व विद्यार्थ्यांच्या तर्फे व कृषी विज्ञान केंद्र बदनापूरच्या संपूर्ण टीम तर्फे सर मी शतशः ऋण व्यक्त करतो. अत्यंत विस्तृत पद्धतीनं आपण सुरुवात जेवढा जो आपल्याला विषय दिला होता त्यावरती ओके विद्यार्थ्यांचं एक सेकंड सर. ओके विद्यार्थ्यांचे मेसेज असे आहेत की सर थँक्यू, सध्या क्वेश्चन नाहीयेत पण जर काही डाऊट्स आले तर सरांचा नंबर आहे, आम्ही सरांना फोन करू शकतो.
निश्चितच सरांनी आपल्याशी त्यांचा जीमेल ऍड्रेस प्लस त्यांचा मोबाईल नंबर सुद्धा शेअर केलेला आहे. त्यामुळं सर्व विद्यार्थी मित्रांना जर काही भविष्यामध्ये सुद्धा जर काही डाऊट्स असतील किंवा सेंद्रिय शेतीमध्ये यावायचं जर असेल तर तुम्ही निश्चितच सचिन पालकर सरांशी तुम्ही संपर्क साधू शकता. सरांचा डिस्प्लेवरती मोबाईल नंबर आहेच 9819175533 हा सरांचा मोबाईल क्रमांक आहे. धन्यवाद सर. राहुल सर अजून अतिशय एक होतं की आता आपले जवळजवळ 106-107 पार्टिसिपंट आहेत. तर त्या Yes, sir. दीपाली मॅडम माझी गुगलची रिव्ह्यूची लिंक पाठवली, ती लिंक त्यांना सगळ्यांना शेअर करावी जेणेकरून मला सेशनचे फीडबॅक मला मिळतील. 100% अगदी 100% सर. सर्व एवढे विद्यार्थी आहेत, सगळ्यांना आम्ही तुमची रिव्ह्यू ची जी आहे ती लिंक शेअर करा. आम्ही विद्यार्थ्यांना त्यावरती फीडबॅक्स घेणारच आहोत व प्रशिक्षणाच्या शेवटी सुद्धा आपण हे घेतच असतो सर फीडबॅक. त्यामुळे निश्चित काही अडचण नसेल. सर्व विद्यार्थी जे आहेत आपल्याला जोडल्या गेलेले टोटली 120 विद्यार्थी आहेत, त्यांच्याकडनं आपण रिव्ह्यूज घेऊया सर. आणि आपला बहुमूल्य वेळ आजच्या ह्या प्रशिक्षणासाठी आपण दिलेला आहे करिता मी पुनश्च एकदा सर आपले ऋण व्यक्त करतो. व आजचं जे दुसरं तांत्रिक सत्र जे आहे हे इथे आपलं संपत आहे. तर विद्यार्थी मित्रांना एक परत सूचना आहे की पुनश्च एकदा आपल्याला जो नियोजित वेळ आहे जो नियोजित वेळ आहे दुपारच्या 2 वाजता ते आपले तांत्रिक सत्र होणार आहे. करिता आता मी आपली सर्वांची रजा घेतो व अध्यक्षांच्या अनुमतीने आजचा हा जो ट्रेनिंग सेशन आहे ते संपलं असं जाहीर करतो. धन्यवाद.